rahmani rahim. Assalamu alaikum APRC, assalamu alaikum Gambia. Nte lemu Jato Jatta, the first deputy party leader of the APRC. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bii mu sibitoo le ti, karoo tili 16, 2021. Kunuŋ naŋ m bota naŋ Briyam, n na stakeholders meeting. Alhamdulillah, a beteyaata baake. Yoo, n na ɲiŋ audio te jamfa la, because n naata announcement o le ke ko, bii niŋ Ala sonta, talaŋ 4, Honorable Fabakary Tombong Jato Jatta, a la convoy be wutu la Tallinding ka taa Sukuta, NPP la Mighty Rally. Patiyo ɲiŋ hani bii, Fabakary Tombong Jatta le mu a ɲaatonkoo ti, nte ŋa a noo kaŋ, Borikolu ye nte noo kaŋ. Hani feŋ wo le maŋ jiijaa National Executive much more the party. The party is intact. The breakaway group, i ye wolu le la committee londi i ye puru i niŋ gaanu ye dookuwo ke, bari APRC is intact. So moo wo moo ye a believe ko APRC taata le, you are just joking. Ntolu hani dulaa, hani plus plus m maŋ taa. Ntolu la patiyo bukoo le a govern. Kitaabu bukoo le be APRC, patiyo ka taama niŋ wo le la. So moo kiliŋo te sii la noo i ko executive o janjaŋ na, semboo te moo bulu, except the Congress. So ŋa jee fo a ye seneyaa naŋ. So moolu, ali ali hakiloo tenkundi, ali taa ali la haajoolu topatoo. Still now we are in charge of the APRC and nobody else. Yoo, bii talaŋ 4, free moto a siyaata. Munnu be wutu la ka bo Tallinding ka taa jana, Sukuta. So ali ali la kontoŋ taboo tariyandi. Ali ye a make sure ko latest 2:30 ye ali tara Tallinding. Latest 2:30 a ye ali tara Tallinding. Niŋ wo nte moo wo moo moto si taa, ntolu blame la de. This is why n ko batu ŋa naa funti ka ɲiŋ audio tariŋo bondi. Anduŋ munnu fanaŋ, UDP nkoolu munnu be a ka propaganda kaŋ ko i ye Rambo samba Mile 2 le aniŋ Honorable Tombong Jatta. Ali a loŋ ko President Jammeh maŋ tara president yaa la ɲiŋ bankoo kaŋ koteŋ niŋ a si wo semboo dii noo. Ŋa a loŋ ko UDP nkoolu le be a false information o janjaŋ kaŋ. I be n arrest la, ŋa muŋ ne ke? Yala ali la ɲiŋ haasidiyaa ka i nafaa le? Niŋ i maŋ ntolu arrest de. Aniŋ i ko doolu fanaŋ ko nte boyita le. Wayoo maŋ tara nte la de. Nte nene maŋ boyi, nte nene kunna maŋ boyi saŋo ko n jaatoo. Hani wayoo kiliŋ a te nte la. Ntolu la family kono kumboyitoo fanaŋ te jee. Bari i ye a loŋ, what should I expect? M bee ŋa naa bota daamiŋ. Bari anyway, n na tiloo be diyaariŋ baake, bii mu sibitoo le ti, bii mu ambiance o le ti. So, wo ambiance o m bi taa balaboto ɲoloo ke la muntoo le, Sukuta football field. M be ali tentu la, m be ali jayi la, ala baraka. M be miŋ yaamari la, wo le mu ntolu APRC nkoolu. Ali ŋa finti baŋ, ŋa kartee fayi UDP. Ŋa bula UDP nooma, niŋ n lafita n na kartee kana tiɲaa. N na keebaa la yaamaroo a beteyaata puru ŋa Seex Tijaani ŋa support. Bari Seex Tijaani la kafoo te support noo la, a te kuu bondi noo la ɲiŋ bankoo kaŋ. Waaw. A te kuu bondi noo la ɲiŋ bankoo kaŋ, miŋ si a tinna ko puru ate ɲiŋ gaɲee ɲiŋ bankoo kaŋ. Seex Tijaani la kafoo maŋ yiriwaa. Moolu maŋ a kafoo ɲiŋ loŋ. So, janniŋ m bi taa n na kartee tiɲaa la ntolu APRC nkoolu, ali ŋa kartee dii UDP la, kaatu jikoo be itolu le ye. Jikoo be itolu le ye. UDP mu kafu le ti, miŋ ye a loŋ ko a kafoo semboo warata, a kafoo warata. So, janniŋ m be n na kartee tiɲaa la ka a dii Seex Tijaani la, m be n na kartee tiɲaa la, ali ŋa miira a kuwo la baake baake. Tooɲaa, n na keebaa diyaamuta Yaya Jammeh. A ye moo bee kontaani, n faamata a kibaaroo soto la, n faamata a diyaamu kaŋo moyi la. Bari bii kabiriŋ kunuŋ jumoo kabiriŋ a fintita ka diyaamu bee, tooɲaa tooɲaa, moo bee niyo laata, moo bee kontaanita, m bee jusoo laata. Haa. Bari ali ŋa miira a kuwo la baake, baake, baake. Seex Tijaani la kafoo, no, a maŋ semboo soto. So ntolu APRC nkoolu m be miŋ ke la wo le mu ɲiŋ ti ko, ali ŋa laa UDP kaŋ bari, baawo wolu le la kafoo yiriwaata anduŋ hadamadiŋ jamaa be itolu le nooma. Yoo, baadiŋolu mennu bee be n lamoyi kaŋ saayiŋ teŋ, ali baadiŋ Alhaji Bambo le m baroo doroŋ. M be ɲiŋ message o kii la ka taa NPP la National Executive, NPP la Political Council, President Adama Barrow la advisors olu, mennu be Adama bala. Niŋ ali maŋ lafi niŋ ali ye kuyaa bii, Adama kana duŋ Sukuta suutoo. Mitiŋ kiliŋo le be keriŋ, a be ke kaŋ Sukuta le. N maŋ feŋ ne je meŋ ɲanta a kinnandi la. Adama la time-o ye waste Banjul, fo a maŋ futa Sukuta tiloo ɲaa la, fo a ye duŋ jee suutoo, niŋ a keta, n niŋ ali be kuyaa la le de. N lafita le bii, n be record-o le set la bii, duniyaa ɲaa ye a je. Tiloo ɲaa le mu, kamera ye seneyaa. Woto ali Adama bula, a ye naa, a ye duŋ Sukuta, niŋ a late-ta talaŋ 5. Niŋ a late-ta talaŋ 5, diyaamoo ye baŋ, kumoo meŋ bee be fo kaŋ, ŋa a tandi Gambiyanoolu la ko, i be meŋ fo kaŋ a maŋ ke tooɲaa ti, Gambiyanoolu be Adama le kooma. Bari niŋ suwo kuuta, wo kamera buka seneyaa de. Wo kamera buka moo bee fintindi noo de. N maŋ lafi a la. N maŋ lafi a la. Aduŋ niŋ ali ye a ke, n niŋ ali be kuyaa la. Billahi wallahi tallahi, niŋ ali ye a ke, n niŋ ali be kuyaa la. Niŋ ali be n lamoyi kaŋ, Lamin Cham, campaign manager of National People's Party, n be atelu le ma de. Siaka Jatta, political advisor to the president, n be atelu le ma de. Maimuna Ceesay, secretary to the diaspora, n be atelu le ma de. Maimuna Balde, national women mobilizer, n be atelu le ma de. Alkali Conteh, special advisor, n be atelu le ma de. Dudu Sanuo, deputy political advisor, n be atelu le ma. Sidu Njie, deputy spokesperson, n be atelu le ma. Campaign managers-olu, chairman-olu Unda Nyang, chairman-olu Lamin Jatta, n be atelu le ma. Niŋ ali ko ali niŋ moolu kana kuyaa, Adama ye duŋ Sukuta kono niŋ a late-ta talaŋ 5, talaŋ 6 de. Suwo kana kuu de. Niŋ suwo kuuta, suwo kuuta, n niŋ ali be kuyaa la de. N na dookuwo, a te ke la kenseŋ ti de. N lafita Adama ye duŋ Sukuta kono niŋ a late-ta talaŋ 6. Ŋa a video, a ye seneyaa, duniyaa ɲaa ye a je. Niŋ a keta, niŋ a keta a dunta suutoo Sukuta, wallahi n niŋ ali be kuyaa la. A te baayi la muk abadan. Because keloo meŋ bee be keriŋ, media war, wo le be keriŋ, keloo meŋ be keriŋ, a bee be keriŋ media le to. Niŋ moo ye i daŋ media la politikoo la Gambia, a ye i win ne de, a ye i noo le de. Meŋ bee ka fo, n ka a bee ke saata media le to. Ala baraka. Ndi, ali action-o jiibee. Ali sii, ali ye ali faŋo ɲininkaa ko, niŋ a ye a tara President Jammeh niŋ ɲiŋ North Alliance buka ɲoo moyi, a maŋ North Alliance support, then muŋ ne ye a tinna a be ninsi 10 bondi la ka a dii wolu la i la bii beŋo to? Ali ali faŋ ɲininkaa wo question-o la. Ali ye ali faŋ talafoo bula baŋ? Ali ali faŋ ɲininkaa wo question-o la. Bari i ye a loŋ, ndeysaan. Hee, no, nte sometimes, Gambia la kuwo, n ka a jiibee le faŋo, sometimes jaloo ye n muta. Because doolu bi jee le, a ka munta ko wolu hakkiloo faŋo i maŋ a soto. Doolu i la behavior is like, itolu ɲinnu, nte buka understand. Nte buka understand, I don't get it. Bari bii a duuta le de. Haa, i ko haa, APRC, a maŋ kodoo soto, a dunta jana, hey, ali sii, ali tenku, APRC, from 2017 to aniŋ bii, APRC ye beŋo jelu le ke, APRC ye kafu jelu le, ye rally jelu le ke, fo APRC maŋ nationwide tour ke jaŋ? Fo APRC maŋ wo ke, fo wo maŋ ke kodoo ti? Jumaa le ye wo sponsor, jumaa le ye wo ke? APRC diŋolu. APRC diŋolu le ye wo ke. I ye plate-olu landi. APRC diŋolu ka kodoolu bondi. APRC diŋolu ka i la accounts-olu withdraw ka a dii patiyo la. APRC diŋolu ka kodoo bondi ka i la asobi saŋ i faŋo ye. Ka T-shirt-olu saŋ i faŋo ye. APRC party chat groups-olu be fundraising ke la, wo kodoo bee i ka taa le i ye a dii patiyo la. I ye a dundi patiyo kaŋ pour muŋ? Pour wo bee patiyo ɲiŋ niŋ waatoo siita ŋa loo. N taata fo a tuta kari saba, kari naani. Na so-called executive-olu, greediness. I be haburiŋ ko maaloo ɲaadii. I loota ka a fo moolu ye ko, ɲiŋ xiif soona be buka de. I loota ka a fo moolu ye ko, haa, n be taa join na Barrow la. Because a maŋ kodoo soto. A diyaata miŋ ye, a kuyaata miŋ ye. Koruyaa komiŋ alitolu le taa mu ntolu ti. Because a maŋ kodoo soto, a be duuriŋ ne nuŋ n bi taa kaŋ. Ali be loo la, ali be a fo la moolu ye ko, alitolu si kodi kuwo fo APRC diŋolu ye? Ndi, ali action-o jiibee. Oh, baadiŋ misilimoolu, m bi naa jaahiliyaa kumoo moyi fo la ali ye koteke, ali lamoyi jamfaa kumoo la koteke. I ye a loŋ, hadamadiŋo, n ko ali ye ko, kaafiroo buka Ala loŋ, a buka kiilaa loŋ, fo niŋ a la nimisaluŋo siita. Hani kabi, m bi naa message fula kii la ali ye naŋ, Mark Jani la message-o, aniŋ Karim, fenke la, Haji Suwani la message o, ali ali hakkiloo tu, ali ye lamoyi, ali hakkilimaalu, misilimoolu. Ali ye lamoyi. Assalamu alaikum, Gambiyanoolu. Ali baadiŋ le Mark Jare. Ŋa breaking news le soto now from the APRC executive, the so-called APRC executive, meŋ mu Fabakary Tombong Jatta ɲolu ti. Fabakary Tombong Jatta ɲolu, i niŋ Barrow la meeting o koolaa bii, i niŋ another idea le naata. I ko saama i be Yaya Jammeh expel la from APRC. I ko because niŋ i ye a jiibee Gambia la constitution o ye kayitoolu mennu taa, i ye party ɲiŋ register meŋ na, anduŋ biriŋ Yaya Jammeh bi taa, i ye party la, a la own constitution o ye a dii Fabakary Tombong Jatta le ko wo le mu party ɲiŋ na leader ti Gambia kono. So, wo ye ɲiŋ ne tandi ko Gambia la constitution o ye Fabakary Tombong Jatta le taa as the party leader, wo le ɲanta contest la niŋ a ye a tara APRC party be moo londi la ka presidential candidate ɲiŋ londi la. So, wo be ke la Fabakary Tombong Jatta le ti because i ko Yaya Jammeh, wo maŋ right soto, bankoo maŋ constitution o dii wo la pour ka naa bula Gambia la politiko kono, walla ka naa jaŋ, baawo wo be kiitiye le batu kaŋ duniyaa bulu. So i ko saama, i be order ɲiŋ bondi la pour ka Yaya Jammeh expel from the party. Wo le ɲiŋ ti ko itolu ye party, APRC party ɲiŋ saayiŋ i ye a taa le. I ko itolu ye APRC party ɲiŋ i ye a taa le ka bo APRC la militanolu bulu. I ko because APRC la brand ɲiŋ, political party doo te wo taa noo la. Anduŋ itolu le ye right ɲiŋ soto silaŋ ka wo party ɲiŋ taa, itolu la executive olu. So, ɲiŋ ne mu information o ti, i ko ŋa meŋ dii APRC militanolu la ko saama i ka taa Yaya Jammeh expel le from the APRC. I ko janniŋ Yaya Jammeh ka itolu bayi, itolu le foloo be Yaya Jammeh bayi la. So saayiŋ, jumaa le taa mu party ti, ɲiŋ question o mu Gambiyanoolu ti. Adama Barrow le ɲanta ɲinnu arrest la. Adama Barrow, ɲinnu ye buloo niŋ yiroo siti, i ye i la kodoo taa i ye a domo, i ye moo dantaŋo meŋ naati, wo nte APRC militanolu ti de. Fabakary Tombong Jatta ɲolu niŋ Rambo Jatta ɲolu, niŋ ntelu mu Adama Barrow ti bii, m be i arrest la le, walla ŋa i la feŋolu meŋ bee dii i la, ŋa i bee buusi la. So, APRC nkoolu, i ko ka taa Yaya Jammeh expel. Fabakary Tombong Jatta, Rambo Jatta, Sidi Njai ɲolu, Dudu Jah ɲolu, i ko saama, i ka taa press release le bondi, i ka taa press conference le la, pour i be APRC la brand ɲiŋ, i ko i ka taa Yaya Jammeh expel from that party. Itolu ye wo right soto le, as executive power be itolu le bulu party ɲiŋ kono. Itolu ye right soto le to expel Yaya Jammeh, so i ka taa Yaya Jammeh expel saama. Gambia, this election o le be diyaa la. Thank you so much, folks. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم آمين. Yoo, ŋa ali bee kontoŋ, moo wo moo niŋ be ɲiŋ forum o kaŋ jaŋ, ŋa i kontoŋ toora aniŋ i be waatoo meŋ to. Kotondiroo koolaa doroŋ, komi m bee ŋa a loŋ ɲaameŋ na, United Democratic Party i be nationwide tour la, ka n na presidential candidate meŋ keta Alhaji Ousainou Nukunda Darboe ti, a be UDP la manifesto meŋ keta five point agenda ti, a be a promote kaŋ pour kati fayilalu se a loŋ muŋ ne marariŋ UDP bulu la, i naata mansaya to. Wo promotion ɲiŋ, wo le kaŋ teŋ saayiŋ teŋ, alhamdulillahi, ŋa URR ye baŋ kunuŋ ne. Kunuŋ ŋa URR baŋ, na last meeting point a keta Jimara le ti, Debakunda. Alhamdulillahi rabbil alamin, very impressive. Meŋ jeta URR turnout o, it was good. URR diŋolu ye loo, a ye a yitandi UDP la karoo la le. Biriŋ welcoming baŋ ka taa fo ward meetingolu baŋ, a bee le keta meŋ be a loŋ ko a keta ɲaaboo kuwo ti. Wo kono la, m bee le ŋa a loŋ kunuŋ meŋ ka fo URR jaŋ, bii wo slogan wo tonta le. Kunuŋ moolu ka meŋ fo le mu, moo te UDP bulu URR, bari bii, i naata wo ko le bii saayiŋ, i buka wo fo noo koteke. Wo kumakaŋo ɲiŋ, URR nkoolu ye wo faniŋandi le, URR nkoolu ye wo fayi ɲaamoo kono la le, ye wo fayi mbaletoo kono la le. URR nkoolu ye a yitandi Gambia la ka fo itelu moo buka regionalism promote noo jaŋ, moo buka tribalism fanaŋ promote noo jaŋ. URR nkoolu be UDP le kunuŋ, anduŋ i be le UDP bii fanaŋ. Saayiŋ nte fanaŋ ŋa kibaaroo meŋ soto jaŋ, wo le mu kunuŋ i ko, former President Jammeh, a ye statementolu bondi ka a yitandi ko a la partiyo meŋ keta APRC ti, i niŋ Barrow maŋ tara alliance ke la, i niŋ Ganolu be alliance ke la. Ŋa a diyaa moolu be taa kaŋ forum jamaalu to, moolu be diyaamu a kaŋ, which is very good. Bari silaŋ duŋ m lafita ka meŋ yitandi lamoyiraalu bee la, wo le mu ɲiŋ ti ko m be election period kono saayiŋ teŋ, ali n si a kata baake fanaŋ, wo momentum fanaŋ a kana moo distract ka bo naŋ i la politikoo la. Ali ŋa a kata baake, ŋa n na agenda push, ŋa n na agenda push, ŋa n na agenda push. A kana moolu distract ka a fo NPP niŋ APRC la alliance ɲiŋ, Jammeh la kumakaŋo ɲiŋ, a kana UDP distract from our politics. Ali ŋa continue ŋa a push, ali ŋa continue m be meŋ kaŋ doroŋ ŋa continue wo kaŋ, ŋa n na agenda promote komi parti leader faŋo ka a fo ɲaameŋ doroŋ. Ali n kana soŋ moolu ye bantabiliŋ n na objectiveolu teema, minnu ye a loŋ ko wolu le mu n na hamme kuwolu ti, aniŋ n na ŋaniyo meŋ ti pour ka UDP mansakundaa sotondi December 4th. Ali n kana soŋ kuu kutoo be naa la meŋ ye a loŋ ko a be bantabiliŋ na ɲiŋ wo teema. I si wo ke noo ɲaadii le, wo le mu niŋ kuwolu naata doroŋ, ali ŋa a kata baake ŋa i prioritize. Priority bondi jee. Right now, the priority is UDP. How can UDP win in December 4th elections? So n na manifesto fanaŋ meŋ ti meŋ ye a loŋ ko wo le mu n na five point agenda ti, wo fanaŋ si promote noo ɲaadii le, ali ŋa wo fanaŋ kata baake. Wo koolaa, ali si a loŋ ko ntelu ŋa ɲiŋ fo ali ye ne nuŋ kunuŋ, ka a yitandi ko APRC niŋ NPP la alliance ɲiŋ, a maŋ ke Jammeh be a kalama le, Jammeh maŋ tara a kalama. Jammeh maŋ tara a kalama bii, Jammeh maŋ tara a kalama sooma. In fact, ŋa a fo ali ye ka a fo NPP walla APRC la executive, wolu niŋ Jammeh la communication, a kuntuta le nuŋ, a meeta, wo maŋ ke bii ti. Ŋa a yitandi ali la ko Dudu Jallow wo audio a ye meŋ fo jee, wo le mu itelu niŋ Jammeh maŋ tara ɲoo kalama. Bari Jammeh a lafita baŋ, a maŋ lafi baŋ, itelu niŋ NPP be alliance ke la le. Ate fanaŋ lafita meŋ na, Jammeh fanaŋ fintita kunuŋ a ye a announce. Wo ka ɲinta ka a yitandi ali la ko, m be kumakaŋo meŋ fo la ali ye, niŋ n ka a fo ali ye, n ka loo kuu kumoolu ye ne. Ɲiŋ alliance ɲiŋ meŋ ye a saabu ŋa a fo ali ye ne, n na information meŋ ŋa meŋ receive, ɲiŋ is from their own mouth. Nte ŋa ɲiŋ meŋ soto, ɲiŋ bota i faŋolu daa le kono la. Wo le mu i la motoolu, i ye motoolu le saŋ ɲiŋ ye, i ye i dii i la, anduŋ i ye kodoo fanaŋ, executive ti. I ye wo kodoo jamaa meŋ dii i la, wo le keta ɲiŋ ti ko, komeŋ i ye itelu la allegiance ɲiŋ i ye a saŋ ne. Barrow ye APRC la executive ɲiŋ, a ye i la allegiance ɲiŋ a ye a saŋ ne. Wo le mu komeŋ pour i ye lafaa ɲoo kaŋ, Barrow ye a saŋ ne, anduŋ a ye a saŋ kodoo meŋ na a siyaata baake le. So, bari ɲiŋ fanaŋ ye Barrow believe niŋ meŋ na, wo le mu ɲiŋ ti ko Jammeh be a kalama le, itelu niŋ Jammeh be a kalama le. Bari i damaalu teema meŋ mu reality ti jee, wo le mu itelu ye a loŋ ka a fo Jammeh maŋ tara a kalama. So, i lafita ka APRC la supporter deceive wo la pour ka i hakiloo suuɲaa wo la, ka i hakiloo filindi wo la, ka i mislead, ka kumoolu fo meŋ ye a loŋ ko wo le be ke la Jammeh la, itelu la jikoo komeŋ wo le be ke la Jammeh la defendant ti, i be wo le ke la agreement ti i niŋ Barrow teema. So agreement ɲiŋ i be wo le fintindi la ka a yita APRC la supporter la pour ka wolu sondomoo suuɲaa noo ɲaameŋ na. But Jammeh was not aware of anything that was ongoing between Fabakary Tombong Jatta aniŋ NPP teema walla Barrow la camp teema. Jammeh maŋ tara feŋ kalama jee. So itelu la wuli ɲiŋ kamma doroŋ, pour niŋ wo statement fintita doroŋ, the so-called agreement, that false fake agreement, niŋ a fintita doroŋ, i si a je i si APRC supporter, i si wolu soto noo ɲaameŋ na. But thank God in any group, there is a smart people there. There are smart people in any group. So APRC la camp, they also have a very smart group. Meŋ ye a loŋ ko, biriŋ i ye audio moyi, ŋa i release, i ye countering ke, they counter this alliance with the NPP and the APRC, i ye a counter, i ye a yitandi ko komeŋ ɲiŋ is definitely a coup d'état on APRC supporters and Jammeh himself. And that is the truth. This was a coup d'état, meŋ ye a loŋ ko APRC la executive, i ye a ke APRC diŋo la, i ye coup d'état le pour ka partiyo taa i bulu la, i ye coup d'état le pour ka i overthrow, ka i bondi i la partiyo kono la, ka Jammeh faŋ coup d'état ka a bondi a la partiyo kono la, anduŋ i ye wo le ke teŋ. So, Jammeh fanaŋ, a ye wo le loŋ, a ye wo le kalamuta bii, wo le ye a tinna a ye message bondi, ka kumakaŋo bondi, ka a yitandi ko ɲiŋ moo le jamfaa dinkoo meŋ siŋ a kamma, he will never fall into that trap. And thank God he realized this as soon as possible, janniŋ ko is late. But meŋ ntelu UDP diŋolu, ali n kana ɲiŋ ke issue ti, ɲiŋ is not an issue for us to make it a topic of discussion. Ntelu meŋ be mula bii, APRC is a party, UDP is a party, NPP is a party, all other parties are parties. So every political party is trying to fight pour ka a je ko a la mansakundaa soto la ɲaameŋ na. And ntelu we are winning. Because doubt be daameŋ wo le mu URR ti, but URR wolu ye i la loodulaa siitandi le, i ye a yitandi moolu la, ali ye a je meŋ be taama kaŋ jaŋ. Anduŋ kunuŋ fanaŋ CRR Bansang, ali ye a je meŋ taamata jee. So, Kerewan niŋ Badibu, ali ye a je meŋ taamata jee. So all the regions have shown that. Abdullah, i ye a loŋ, i ɲanta kuu kiliŋ understand la. Mansakundaa be dookuwo la, aniŋ mansakundaa ka kodi jolu le dundi. I ɲanta ɲiŋ consider la baake le. Foloo foloo, niŋ i ye a je ko moolu ko Adama Barrow, a maŋ tara feŋ na. Ŋa start from the beginning. Adama Barrow naata meŋ daliiloo foloo kamma, a ye a koo dii wolu bee la le. Adama Barrow biriŋ a be naa la, a maŋ fo ite kooma de. Anduŋ ŋa a loŋ ko i be a nooma kaŋ ne fanaŋ. Ka a je ko Adama Barrow, Gambia diŋolu ye a naatindi meŋ na, wo le mu ko niŋ a naata a ye reform ke. N na security kono, kuwo meŋ keta jee, doolu be jee, wolu maŋ qualified ka si, mennu ye fanaŋ ye tawunteeyaa ke a la mansakundaa kono, ka a je wolu ye taa kiitoo la. Ka naa ali Yaya Jammeh la 1997 luwaa meŋ ye a loŋ ko a ye i londi puru ate faŋo la kunkiliŋ nafaa kamma. Niŋ a naata wo luwaa doolu be jee i ye reform. Wolu kiliŋ te jee Adama Barrow ye meŋ ke puru ka luwaa kutoo naatindi Gambia kono, ate faŋo ka campaign ta wo le kamma, a maŋ wo ke. Fo te, fulanjaŋo, biriŋ Adama Barrow siita sanji 5, a ye meŋ foloo ke, wo mu muŋ ne ti? A ye meŋ foloo ke, a fo moolu ye baŋ. A la personal interest. A bulata wo le foloo nooma. A ye muŋ dookuu le ke? Baawo ali ka meŋ fo Basse birijoo, a ye Basse le birijoo dadaa, a ye Basse birijoo dadaa. Bari fo président duŋ sanji 4 ite ye sii, ite la campaign bee, ŋa birijoo le dadaa, ŋa birijoo le dadaa. Adama Barrow la mansakundaa kono foloo foloo, corruption o meŋ keta jee. Gambia mansakundaa la kodoo le mu wo ti. Na 116 million wo le dunta TRRC kunna, Adama Barrow niŋ a la moolu le ye a fayi. Fo ite maŋ bo wo kalama? Kodi, i bota wo kalama le. A sayita koteke na 800 million wo le be filiriŋ ka bo GRA. GRA, m maŋ a loŋ fo i ye a loŋ baŋ, Gambia Revenue Authority, wolu le ka naamoo kani moolu bulu. Ka naa, a too duŋ, na Central Bank. Hani siniŋ i maŋ kuma moyi wo to, kodi? Moolu, Adama Barrow la minister meŋ ye a loŋ ko i ye a muta tax la, a be Chinese olu be a bribe kaŋ. Feŋ maŋ bo wo fanaŋ to hani siniŋ. Hani saayiŋ ite ko mansa be dookuwo la. Ɲiŋ duŋ mu bankoo la kodoo le ti. Adama Barrow daa buka a fo de. Moolu ye i naatindi meŋ na, i maŋ wo ke. I sayita koteke i ye juuti meŋ fanaŋ dii i la, i maŋ tara wo la, i be i la kodoo kasaara kaŋ. Bawo niŋ i lafita bankoo ye develop foloo foloo, tooɲaa, i ɲanta wo le londi la bankoo kaŋ. Ali jaŋ lamoyi. I lamoyi jaŋ na baake de. Allo, asalaamaaleykum. Sama mbokk yi, ma bëgg a waxtaan ak yéen, di leen wax ne elections yi ñëw na Gambia. Gambia, eewu leen. Gambia, eewu leen. Gambia, eewu leen. Adama Barrow mi la def biiram bi ni saaku jox, bàkkaar kese fa fees. Munul dara, xamul dara, jàngut, jongut. Jël dëkk bi la moo géej ko. Sénégal yore ñu, gan yi yore ñu. Ñun kenn, benn Gambien mënu faa taxaw ne suma réew nii. Kenn amu fa doole. Soo buggee def business, ñu toroxal la. Di la gétën, di la gétën ba nga daw fooma wala nga dem feneen. Ku ñëw pour def lu baax si dëkk bi, ñu di la laaj xaalis bu dul jeex, te su gan yi ñëwee ñu ne la jëlal alafudi, bul joxe dara, bul fay lempo. Lii ku ko mus a gis? Election bii di ñëw, Adama Barrow government am bi 5 at defu fa duul, defu fa xaala wala kasiiran. Duul la fa defut. Mu ngi fa di fen rek, di yekka di teg, di nelaw di yuut. Dara la xamut. Moom foog na ne daal moom fen rek mooy sampa réew. Di duul rek di teg. Ba kañ? Ñëpp ak ñu yab léegi, àddina si ñëpp ak ñu yab. Du Gambia, du Africa, du Europe, du America. Foo dem léegi Asia, ñëpp ak ñu yab. Foo dem ñëpp ak ñu yab léegi. Kenn fonkaatul Gambia. Ndig benn dof bi la rek, ñu Yàlla nattul ñu rek, tegal ñu foofu. Pour lan, ba kañ? Elections bi jot na. Xoolal leen seen boppa. Ki leen doy ngeen sànnil ko. Waaye boo leen reppee ba tegati fa dof bii nii, kii nga xam ne boppam rek la tal, moom bam nekkee ndóol, amul duul. Soo ko xoolee sax xam ne kii du daan lekka ba suur. Mu ngi mel ni kuy yalwaankat yi sax am na ñoo ko gënoon a fresh, nañ ma baalal, xaw suma leen. Bon, xalaku, gis nañ nataalam yi. Jabaram meloon ni géej kobo. Bu xees ki meloon ni géej kobo. Léegi xoolal niñ mel. Yéen ngeen a xool lii di fen, bam commencé taxaw la fen. Price control, saaku maalo 700. Léegi saaku maalo 2000. Di fen, di teg internet, Brikama. Brikama ngi gën a dellu gannaaw. Xasuma waa Brikama yi de, li Barrow fen laa wax. Dégg nga? Koñ bu nekk mu dem, dëkk bu nekk mu dem, sampa fa dogiti xeer. Na foundation, damaa sampa lii, damaa def lii. Fen rek, jël COVID funds si, ñu embezzle ko. Docteur Samateh moom dinaa ñëw ak bosam. Moom li xam ni kobo bu nëb. Pareeguma si moom. Tey moom Barrow laay wax. Barrow, yow foog nga ne yow alal bi nga jël sàcc ko nii, tappale ko, rambaaj ko. Yar ak ñu stupid ñi nga jël def si sa government bi. Gisuma fa kenn ku jàng ku mun a def liggéeyam. Kenn, yéen ñëpp a dishonest, yéen ñëpp a stupid. Kenn xamu fa dara. Dooree ko si xaw ma Mambury Njie la, xaw ma kan la. Seen vice président bi moom dama ko déggaatul sax, dama xamatul sax ndax dëkk bi am na vice président ndax déet. Moom mu ngi jël rek mel ni ganaar gu bóof rek, toog ci nenam yi ne teg. Ñëpp a fen, ñëpp a naafeexa, kenn xamu si dara. Jël ay sabarkat def leen adviser, jël ay orkat def leen adviser. Maa si Sidi Njaay mi nga xam ne moom mu ngi meloon ni géej gi yabuy. Léegi mu dafa sol ñetti morso. Duusaanoo moom na nekk jalibaayam rek. Jalibaa la woon sax, moom sabarkat na continuer rek moom di def fi jalibaayam. Di jaliyaa. Kenn nekkul di def lu rek la si government boobu. Be kañ? Gambia soo leen fippuwut December bi ngeen noqa ñi ci biti, yéen a koo yëg. Ñun ñëpp a koo yëg. Du man kenn. Ndax ñun ñëpp a ngi si biir dëkk bi toog. Ñëpp a koo yëg. Nit ñi sonn nañ, dee nañ, tàyyi nañ. Be kañ? Ku bugg a dee nag weexu. Ku bugg a dee weexu. Kii defu fi dara lu baax. Du dara, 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 be dara booloo jeex. Ba pare man ñi ko dee toppa sax, man ñooñ laa ñàkk, ñoo ñàkk fayda. Ñooñu ñoo ñàkk fayda. Waaye élection bi soo leen génneewul dof bi ci biir dëkk boobu, State House boobu, boo leen ko fa bàyyee ba beneen 5 at, billaay dinañ siim suuf di ko muut. Ne cere la. Nañ leen ñu dem rek. Bu leen eewu am fayda. Ñëpp laay wax nag. Amul parti bi laa bokk, amul kii moo ma neex, kii laa bokkal, kii soose la, kii olof la, kii joola la. Gambia, Gambia la. Suñ diverse peoples lañ wax. Te suñ dañ diverse. Te loolu dafa unique, dafa neex. Nañ leen ñu booloo, tànn suñu ku baax. Opposition si nañ def coalition, nekk benn. Te bañ a xool crowd, te bañ a xool xeet, bañ a xeebaate. Kay nekk président 2022 January, kuy dugg State House, Yàlla bind na ko, rëdd na ko si jëyi kooku ba pare. Ñun ñoo ko xamul rek. Nañ leen ñu gëm Yàlla, nekk benn, def coalition. Elections bi la ñu taxaw, sànnil kenn, ngeen def seen MOU bu réglé. Ku ne am sa copy. Bu leen ko def ni last one bi ñu nax leen. Dof bi la ñëw toog State House di nelaw rek. Di nelaw rek. Su naanee anti-epileptic drugs am bi di nelaw rek foofu. Dafa foog ne nit ñi xamuñ. Ñoo ko gën a xam li ko jot. Muy dof-doflu fii. Di nelaw rek, lekka nelewaan ba bugg a dee. Useless. Amu fa benn njëriñ. Génne leen ko. Génne leen ko te alal jim am yëpp ñu nangu ko. Yëpp la ñoo nangu. Niñ defoon Yaya Jammeh bagaasam yi, noonu lañ koo def. Na pare. Lu mu dawale Sénégal yi, Sénégal soriwut, dinañ ko def. Te international bi na ko óor ne bank account bu mu fa am, niñ ko def Yaya Jammeh rek la ñoo def. Dinañ freeze assets am yi. Delloo ko Gambia. Su fekkee dafa foog na am na. Mu seet ba pare àllaaxira na layoo boromam. Ni moo stupid te bon te añaan te soxor. Fii laay em ak yéen. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbaadiŋ Gambiyankoolu, ali niŋ ali la baadiŋ maalimu Sayibu Haydara France banko kaŋ. Moo moo ŋa i kontoŋ i too la niŋ i kontoŋ ɲimmaa la. Kontondiroo koolaa ŋa Ala tentu subhanahu wa taala. N salita kiilaa ɲimmaa ma Muhammad bin Abdallah alayhi salatu wassalamu, Gambiya dinkendolu tooɲaa fasalaalu. Gambiya diŋolu, Mansa Talla be a la keeroo la. Araboolu ko, al abdu kha'il wala fa'ilun. Joŋo mu foorlaa le ti, Mansa Talla le mu keerlaa ti. Gambiya diŋolu, Adama Barrow. Barrow buka sila Ala la subhanahu wa taala. Anduŋ Adama Barrow maŋ ke fooroo ti. Gambia diŋolu fooroo ka malu le. Waayi Adama Barrow mu joŋo le ti. A maŋ ke fooroo ti. Barrow maŋ ke joŋ kenseŋ ti de, fula joŋo le mu. Ko maccuɗo maccacco. Gambia diŋolu, meŋ keta Gambia bankoo kaŋ, niŋ a ye a tara Barrow mu fooroo le ti, Adama Barrow ɲanta a faŋ faa la le. Waayi Barrow maŋ ke fooroo ti. Gambia diŋolu, waati wo waati n ka ɲiŋ fo ali ye nak. Barrow la mansayaa kono, maloo meŋ laata Barrow kaŋ, niŋ Barrow mu fooroo le ti, Barrow buka maaɲaa teŋ. Waayi a maŋ ke fooroo ti. Fooroyaa sotota le, joŋyaa sotota le. Fooroyaa mu meŋ ti, wo le mu i la kumakaŋo aniŋ keebaaroo, wo le be ke la fooroo ti. Niŋ i foota i la fo kumoo ko doroŋ, niŋ i foota i la fo kumoo ko, i maŋ ke fooroo ti. Niŋ i maŋ keebaaroo loŋ, i mu joŋo le ti. Wo le mu Adama Barrow ti. Barrow daa buka tooɲaa fo. Anduŋ a buka malu. Hani Ala ye a liimaaniyaa faŋ faŋo, Barrow maŋ liimaaniyaa. Araaboolu ko الحياء بن سليمان, maloo de liimaaniyaa talantee le mu. Alisilaamo ɲanta ka maloo soto le, hani niŋ a keta domandiŋ ne, a ɲanta tara la i la daariɲaa to le. A ɲanta tara la i daajikoo to noo. Waayi Adama Barrow buka malu. A balafaa warata baake. Barrow, Araaboolu diyaamuta le. Araaboolu ko janfala kee, i buka musoo futuu niŋ a maŋ ke ɲoo janfala musoo ti. Jeela kee, i buka musoo futuu niŋ a maŋ ke i ɲoo jeela musoo. Barrow, Mansa Talla ko janfaa maŋ betee. Allah subhanahu wa ta'ala ko jeenoo maŋ betee. I la parti kono NPP, meŋ be taama kaŋ jee, n bee le ŋa a je, anduŋ n bee le ŋa moo je loŋ, soosoroo te jee. Jeenee mafaŋo loŋ. Janfaa niŋ wuliyaa fo, wo be keriŋ ne i faŋo la mansakundaa ɲiŋ kono. N bee le ŋa a je. Suuɲaaroo, aniŋ daaji kantayaa, wo be keriŋ ne Barrow mansakundaa kono, broad daylight, tili kunte bambe ɲaa bala. So when Barrow ka Mansa Talla kumandi puru Mansa Talla ye a so kayiroo la, Barrow lafita muŋ ne la Mansa Talla saaka a ye Ala la neemoo kono, wo te ke noo la. Niŋ i ye koo dii Ala la, Mansa Talla ka koo dii i la nak, a ka joŋolu fanaŋ ɲaamari le ka i koo dii i la Barrow. Wo le be feeɲoo la. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Gambiyankoolu, n na ali la hakkiloo be a kaŋ, Sayibu Haydara, n diyaamuta ɲiŋ forumoo kono jaŋ ne. N ko NPP niŋ APRC la coalition te ke la. Gambiya diŋolu, ali ye Sayibu Haydara lamoyi jaŋ, ŋa kuwo fo ali ye. Mansa Talla too, a beteyaata ɲaa wo ɲaa, a ɲiiɲaata ɲaa wo ɲaa, a barikata ɲaa wo ɲaa, a tilinta ɲaa wo ɲaa, a noorota ɲaa wo ɲaa, a sembeta ɲaa wo ɲaa, a buka a faŋ safee noo, fo mooroo le ye a safee. Gambiya diŋo, ɲiŋ mu kuma baa le ti. Waayi kulloo lem. Hadamadiŋo, i ye safeeroo noo ɲaa wo ɲaa, i ye Mansa Talla too safee ɲaa wo ɲaa, i ye a safee siiɲaa jamaa jamaa, Gambiya diŋolu, Mansa Talla ate le ka a jaabindi. Anduŋ ate le ka a barkandi. Anduŋ ate le ka a kendi. Wa daliiloo le be a kooma. Gambiya diŋolu, kumoo maŋ diyaa. Diyaamoo maŋ ke sanoo ti, a maŋ ke luuluu ti, a maŋ ke kodoo ti, a maŋ ke kodi foroo ti. Wa diyaamoo de, a warata ɲiŋ tili ka diyaamoo fayi. Sayibu Hayidara, waati wo waati n ka diyaamu le, n ka kali, kali baa meŋ ye a loŋ ko a warata baake. N ko election meŋ ka naa, Barrow be boyi la le. Biiznillah subhanahu wa taala. Election meŋ ka naa, niŋ Barrow loota a be boyi la le. Niŋ a maŋ loo a be boyi la le. N ko APRC niŋ NPP, i la coalition te ke la. N ko ali ye ko NPP la parti ɲiŋ a buka tenkuŋ. Ɲiŋ parti te tenkuŋ noo la. Ɲiŋ parti te kayiroo soto noo la. Ɲiŋ parti te ɲaatotaa soto noo la Gambia bankoo kaŋ. Biiznillahi subhanahu wa taala. A te ke la. Ɲiŋ parti naata bankoo kaŋ ka n na diinoo tiɲaa, ka baadiŋyaa tiɲaa, ka siiɲooyaa tiɲaa, ka soboo dundi sanawuyaa teema, ka sii fatanfansoo balundi Gambia bankoo kaŋ, ka jeenoo barakandi, ka jeenoo implement Gambia bankoo kaŋ. Ka suuɲaaroo warandi Gambia bankoo kaŋ. Ka moolu la daajikoolu tiɲaa. Ka moo kendoolu dooyaa. Ka bula lonnaalu la ka i neŋ. Ka bula moori buntonkoolu la ka i neŋ, ka i dooyaa Gambia bankoo kaŋ. Ka sirifoolu neŋ. Ka jaakankoolu neŋ. Ka bula Mandi bee la ka a bee neŋ, ka Mandinkoolu bee neŋ. Wo bee keta Gambia bankoo kaŋ, Barrow la ɲiŋ mansakundaa kono. Woto Gambia diŋolu, niŋ wo Adama Barrow tambita a la wo parti ka ɲiŋ bankoo mara, ntolu maŋ ke haladiŋ ti. Maŋ ke haladiŋ ti. Anduŋ maŋ baraka. Anduŋ maŋ ke alisilamoo ti. Barrow a be kaafiri maaɲaa le la. Adama Barrow a be Ala sookoo le la. Barrow be meŋ na teŋ, Mansa Talla maŋ lafi a la, kiilaa maŋ lafi a la, maleekalu maŋ lafi a la, kiilaa mantolu maŋ lafi a la, Barrow be ɲiŋ daajikoo meŋ na teŋ. Mansa Talla ate le taa mu arijanna ti, a ko fisiriwale buka duŋ arijanna. Adama Barrow. Gambia diŋolu, moolu meŋ be Barrow kooma bii, i ka a faasaa wuliyaa kaŋ, ka a sembentiyandi tilimbaliyaa kaŋ. Moo kiliŋ te jee meŋ ye karte dii Barrow la. Anduŋ, nuŋ i maŋ soŋ Barrow la mansayaa la. Hani bii i maŋ soŋ Barrow la mansayaa la i la siisoolu kono. I maŋ lafi Adama Barrow faamoo la i la sondomoolu kono. Gambia diŋolu, i la kunuŋ jawoo hani bii i jawoo lemu. Moo meŋ maŋ lafi i la kabiriŋ kunuŋ, bii niŋ a ko a lafita i la, i faŋ korosi de. I ye i faŋ kisikisi, i ye i faŋ juubee. Kuu le ye a sii i ma. Bari a maŋ ke a maarii lafita i la le. Gambia diŋolu, keloo meŋ be Adama Barrow kaŋ, Barrow te a dunoo taa noo la. Gambia diŋolu, keloo meŋ be Adama Barrow kaŋ, Barrow te a dunoo taa noo la. Moo meŋ be NPP, aniŋ Gambia diŋolu meŋ ye a loŋ ko i maŋ lafi Ala la, i tanoo mu tooɲaa le ti. Konnanteyaa niŋ sii fatanfanso, wo le be siisoo kono. Wo le ye a tinna i laata Barrow kaŋ. Keloo meŋ be Adama Barrow kaŋ, i bee te a dunoo taa noo la. Saayiŋ Batara, n diyaamuta le nak. N ko Barrow ye a koo dii kayiroo la le. A tilinta kooroo le la. State House, kayiroo te duŋ noo la jee. Masiiboo be duŋ na jee aniŋ maloo, aniŋ labantiɲaa niŋ ɲoo lakatoo. Wo le be keeriŋ jee. Kayiroo te a la jee. Barrow maŋ beteyaa. Barrow la duŋo faŋo le maŋ ɲiiɲaa. Barrow la keeɲaa niŋ a la mankutoo, a ɲembunta le. N ka meŋ fo, sarakuloolu ye a loŋ ne. Barrow mu joŋo le ti, anduŋ ntelu sarakuloolu ŋa Barrow muta le ko joŋo. Anduŋ a fanaŋ sonta joŋoyaa la le. Wo le ye a tinna sarakuloo ka a fo joŋyaa soto la de. Foroo ka malu le, bari Barrow be meŋ na joŋo le mu. Wo le ye a tinna a buka malu. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Gambia. Gambia diŋolu, Sirifo Sonko, Brikama Area Council, Musa Drammeh, governor meŋ be Brikama, wolu le siita Sirifo Sonko la ofisoo kono. Governor Darboe call Gunjur. A ko a ye ko ŋa i bondi i la palaasoo to le. Ŋa i bayi dookuwo la le. Gambia diŋolu, ali ŋa n hakkiloo tu Musa Drammeh to. Waaye Gunjurunkoolu, Ala baraka. Ali la kumoolu, i beteyaata baake, i ɲiiɲaata. Ali ye a yitandi Adama Barrow la ko atelu le denta baa kiliŋ faa kiliŋ. Politikoo, a ye ali la siyo tara le. Anduŋ a be taa la le ka siyo ɲiŋ tu jee. Ali kana soŋ Adama Barrow a ye duŋ ali teema. A ye ɲiŋ siifaalu dundi sarakuloolu teema. Jonkundankoolu niŋ forokundankoolu. A si a fo foroo ye ko teŋ, a si a fo joŋolu ye teŋ. Fitinoo file n ti hani bii a maŋ faa noo. A la politikoo a ka taamandi teŋ ne. Waaye Gambia diŋolu, ali ŋa n hakkiloo tu n na baadiŋyaa to. Ali ŋa baadiŋyaa muta a ye bambaŋ. Politikoo kana duŋ n na baadiŋyaa kono. Mansa kuruŋo niŋ a naata bankoo kaŋ, a ka daajikoo le tiɲaa. Niŋ a ye hadamadiŋo la daajikoo tiɲaa doroŋ, ate naa a saŋo soto. N kana soŋ Barrow ye n na daajikoo tiɲaa, n kana soŋ Barrow ye n na baadiŋyaa tiɲaa, n kana soŋ Adama Barrow ye n na teeriyaa tiɲaa, a kana n na siiɲooyaa tiɲaa. Niŋ Ala sonta, December 14, Barrow, a la mansayaa be baŋ na le. Insha Allah, bi iznillahi tabaraka wa taala. December 14, Barrow la mansayaa be baŋ na le. Woto n na baadiŋyaa be tu la le. Ɲiŋ mu Mansa Nunu jawoo le ti. A la hanjoo maŋ tara ka ɲiŋ bankoo samba. A la londoo te a bulu ka ɲiŋ bankoo samba. A la miiroo maŋ tara kuwo kono ka ɲiŋ bankoo samba. Ate la banku sambaɲaa be teŋ ne. Sii fatanfansoo wuli ye a fo ka baadiŋolu kuntu. Ka siiɲooyaa koyandi dammaa feŋ ma. Ɲiŋ ne mu Adama Barrow la daajikoo ti. Waaye Musa Drammeh, time will tell, Musa. Musa Drammeh, Barrow ye i ke ɲiŋ palaasoo to le puru ka Mandinkoolu kele. Musa Drammeh, i ye Mandinka jamaa le kumbondi. I maŋ feŋ sii i ma niŋ a maŋ ke tooroo ti aniŋ ŋayiboo. Barrow la mansakundaa, Gambia bee foota, Kombo le foota. West Coast le foota. Barrow maŋ kayiroo sii i ma. A ye domandiŋmaa meŋ tara i buloo kono, a ye wo fanaŋ tiɲaa i bulu. I felendi be detoo kono, i be ŋayiboo kono. Gunjurunkoolu, ala baraka. Niŋ i ko Gambia, Gunjuru lem. N ko, wolu jamaa le banta Gunjuru saatee kono. Gunjuru mu duwaa jaabi bankoo le ti. I denta baa kiliŋ faa kiliŋ. Adama Barrow, ali niŋ a maŋ nte tus tafas la. Ali ye ali la koo dii a la, niŋ a la kuntayaa. Ali kana juubee. Ali ye ɲoo muta a ye bambaŋ. West Coast, Kombo, ali ye ɲoo muta a ye bambaŋ. Atelu le denta baa kiliŋ faa kiliŋ. Gambia, ali ŋa ɲoo muta a ye bambaŋ. Ntelu le denta baa kiliŋ faa kiliŋ. Barrow must go and he will go. A be wuliyaa le kaŋ. Ala baraka. Assalamu alaikum. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. N ko, Hussein Dabo mu Sarahuloo le ti. Sarahuloo mu Hussein Dabo le ti. Hussein Dabo, a niŋ Sarahuloolu wuluuta le, a niŋ i futuuta le. A la baadiŋolu be Gambi Sara le. Diyaamulaa ye meŋ fo, a ye tooɲaa le fo. Hussein Dabo maŋ a fo Sarahuloolu bee. Sarahulu kuruŋolu meŋ ye a loŋ ko i maŋ wasa, i maŋ daaji kaŋ, i maŋ lafi tiliŋo la. Moolu meŋ be NPP. Gambia diŋ kuruŋolu, bankoo jaŋolu, daa tiɲaariŋolu. N be wolu le ma. Hussein Dabo ye crowd meŋ soto Basse, wo le ye a la kijoo teyi. Sarahuloolu meŋ be UDP, Hussein Dabo, ŋa a kanu Ala niŋ a la kiilaa ye kamma, aniŋ a la daaji kaŋ ɲiŋ maka niŋ a la tiliŋo. Aniŋ a ye Gambia lafi ɲaameŋ, a ye bankoo ɲiŋ kanu ɲaameŋ. Ŋa a loŋ ne n be ɲiŋ detoo meŋ kono, Hussein Dabo dammaa si moo bondi n ye. Gambia bankoo be ɲiŋ halakoo meŋ kono teŋ, n be ɲiŋ jaraboo meŋ kono teŋ, Ala taa kono Hussein Dabo dammaa si moo bondi ɲiŋ kono. Ali maŋ lafi tooɲaa moo la. Anduŋ ali maŋ lafi tiliŋo la. Ɲiŋ kumoo ali te a yelemandi noo la. Hussein Dabo maŋ a fo Sarahuloolu bee. Non. Sarahuloolu meŋ be UDP a te baŋ na. Anduŋ i bee mu diŋ kendoo le ti. UDP parti niŋ moo wo moo naata jee, a maarii ye bankoo le kanu, anduŋ Gambia diŋ kendoo le mu a maarii ti. A maarii mu foroo le ti. Ali ka a fo ali ka n kumoolu ŋunuŋunuŋ, ali ka naafikiyaa fee ka ɲiŋ kumoo yelemandi. Moo te ɲiŋ kumoo yelemandi noo la. N bee be lamoyiroo la, n be jeeroo la. Moo wo moo niŋ i haɲita futi i ye feŋ fo. I keta sii wo sii ti. Hussein Dabo maŋ a fo Sarahuloolu bee. A maŋ wo fo. Kabiriŋ Hussein taata Basse, Sarahuloolu meŋ ye a benduŋ jee, wo niŋ Mandinkoolu, Joolaalu, Fuloolu. Sii wo sii be Gambia bankoo kaŋ, i bee Hussein Dabo benduŋ Basse. Gambia bee baa kiliŋ, faa kiliŋ, ntelu maŋ sii fataŋ fasoo loŋ. Ali ka a fo ali ɲiŋ kumoo yelemandi. I be ɲiŋ yelemandi, i be a samba la mintoo? N ko, niŋ i maŋ lafi moo la, hani a la kayiroo, ite be a ke la tanaa le ti. Niŋ wo nte a ye kayiroo le fo jaŋ, a ye tooɲaa le fo jaŋ. Gambia diŋolu, fitinoo meŋ keta Basse, meŋ ye a ke, a tarata nuŋ Angola le. Bataa be a kaŋ, feŋ te a bulu. A ɲoŋ fukaroo, a maŋ soto. A ɲoo dankatoo maŋ soto. Bari moo meŋ ye a loŋ ko ite baa mu Mandinkoo le ti. Moo meŋ ye beroo taa ka UDP la komboyoo buŋ, ka i la moto weeroo taa, ka moolu barama jee. A ye feŋ fo Mandinkoolu ma, wa a buka malu. Musoo meŋ ye a wulu Mandinkoo le. I ye a loŋ mu kataatoo le. Ite taata nuŋ Angola, sanji 30 niŋ feŋ. I maŋ ke dindiŋ ti. I be sanji 50 le bayindi kaŋ teŋ, i la siyo. Ite maŋ ke dindiŋ ti. Dindiŋo maŋ ɲaŋ na meŋ ke la, ite Alifaa Baa ye wo ke. Niŋ Ala maŋ i deema, i be faa la fukaariyaa le kono. Bari haasidoo buka ɲaatotaa soto. Araaboolu ye a fo le. Araaboolu ko al-hasadu la yasud. Haasidoo buka ɲaatotaa soto. Koma doroŋ. Niŋ Ala maŋ i maakoyi, i be faa la maloo le kono. Ntelu Sarakuloolu niŋ Mandinkoolu niŋ Fuloolu niŋ Joolaalu aniŋ Manjakoolu, n bee denta baa kiliŋ, faa kiliŋ, Mansa Talla ye n bee dendi Gambia bankoo le la. Ali ŋa ke kiliŋ ti. Jumaa le ɲiŋ sii fatanfansoo semboo dii a la bii Gambia bankoo kaŋ, wo le mu Adama Barrow ti. Niŋ i ye a je sii fatanfansoo ka semboo soto Gambia bankoo kaŋ, Ala la luŋolu, Adama Barrow le. Ali ŋa Barrow bayi, a ye tandamaa le ke baa kiliŋ faa kiliŋ, ntelu le mu baa kiliŋ faa kiliŋ ti. Gambia mu kuŋ kiliŋ ne ti. Anduŋ niŋ n lafita wo la doroŋ, ali ŋa kesoo dii Hussein Dabo la. Hussein Dabo niŋ a keta mansa ti ɲiŋ bankoo kaŋ, n bee be ke la baa kiliŋ faa kiliŋ ne ti. Kaatu Hussein Dabo a maŋ lafi sii fatanfansoo la. Waati wo waati a ka a fo le, n ka a moyi. Hussein Dabo maŋ lafi sii fatanfansoo la. Anduŋ ntelu Sarakuloolu ɲanta n hakiloo tu la fato, waati wo waati n ka ali konotondi a la n ko i buka taa Sarakulu koridaa koridaa ko niŋ i maŋ Mandinka furu musoo tara jee. N ko, i buka taa Sarakulu koridaa koridaa to taa jee, niŋ i maŋ Mandinka musoo tara a be futoo la jee. Sarakuloolu niŋ Mandinkoolu mu kunuŋ ne doroŋ te bii ti. Wo meeta le, kabiriŋ ntelu maŋ wuluu, kabiriŋ maamaalu mumulu. Ntelu niŋ Mandinkoolu denta baa kiliŋ faa kiliŋ. N kana soŋ Adama Barrow la kuŋ kiliŋ nafaa kaŋ, aniŋ a la bankudiŋ kuruyaa kaŋ, aniŋ a la daajikantayaa kaŋ, a kana n niŋ Mandinkoolu faa ɲoo kaŋ de. N dammaalu be fitinoo kono sanji 5. N maŋ feŋ soto noo, n maŋ faŋ soto noo, n maŋ ke noo kiliŋ ti. Fitinoo be n dammaa teema, a maŋ baŋ noo, Barrow le mu. Mansa kuruŋo le mu. A nunoo maŋ ɲiiɲaa, a maŋ daaji kaŋ. A daa buka tooɲaa fo. So, ali n kana Barrow fasa tilimbaliyaa kaŋ. Barrow maŋ tara politikoo la, a be Mandinka bayindoo le la. Barrow ye Mandinka bayindoo la, Barrow maŋ tara politikoo la. A ko 2017. Yoo, m be ali kontoŋ na, ali toolu naali kontoŋ la. N si naa duŋ just quick update kono. Meŋ keta bii Barrow ye a la meeting meŋ ke Sukuta. Barrow ye meeting meŋ ke Sukuta, bii kulloolu ɲiŋ waaɲaata le. Wo le ka a yitandi ko Gambia, moo niŋ Barrow kana kulloo ke, niŋ i niŋ a ye kulloo ke a be waaɲaata le. A ko 2017, Fabakary Tombong Jatta naata a la office kono, Sidi Njai la feŋ ka fo a naata jee, a niŋ a benta a la office, a naata a la office. A ko Fabakary ka a ye ko, UDP nkoolu niŋ wolu be dookuu la, i be i jamfaa la. A ko Fabakary, nte, n si kafu noo ma baŋ, nte te kafu noo ma, n te kafu la i la mansakundaa ma. Niŋ misaali fee UDP nkoolu niŋ wolu be dookuu la. So woto yaara faŋ, UDP ye bataa meŋ ke Adama Barrow la kuwo to, coalition naata bataa meŋ ke Adama Barrow la kuwo to. Wolu wo la ate Fabakary Tombong Jatta, ate wolu la kumakaŋo taa. Wo le ye a tinna a ye Dabo bayi, a ye Amadou Sanneh ɲolu bayi, a ye Lamin Dambo diimaɲolu bayi. Wo kumoo ka moyi le, a buka domo. A ko 2017, Sidi Njai la organize puru a ye Fabakary Tombong Jatta meet, Fabakary naata a la office o kono. Kaatu a naata a la office o kono, Fabakary ka a ye ko i niŋ moolu mennu be dookuu la, i be i jamfaa la, UDP nkoolu i be i jamfaa la. Nte si kafu Manu le, bari nte be kafu le waatoo wo-waati, woto i be UDP nkoolu bayi la, niŋ i ye wolu bayi, woto moolu miŋ a kafu le. A ka a fele Fabakary fele a be siiriŋ jaŋ. Tooɲaa, tooɲaa, jamfaa sotota. Bari muŋ ne ye n jaakali ɲiŋ kuwo bee kono? UDP dunta kuwo meŋ kono, 20 something years, dunta meŋ kono, under Yaya Jammeh's government. Wolu naata coalition form, i naata kaɲee. Moo ka bo noo parti kono, i ye parti meŋ defeat, wo ka a fo i ye ko, nte si kafu noo ma, bari provided that niŋ i ye kaari ɲolu bayi. Because wo le mu, n si kafu noo ma, bari niŋ i niŋ ɲolu be dookuwo, n te kafu noo la, wo le mu ɲiŋ ti ko kaari ɲolu bayi. Aduŋ Adama ye wo le ke. Woto Fabakary Tombong Jatta, wo le ye a tinna i ye Dabo ɲolu bee bayi. Gambia diŋolu, ali ɲiŋ moyi. Niŋ meŋ maŋ laa, i ye taa Barrow diyaamoo lamoyi Eye Africa TV. A ye Sukuta meeting meŋ soto bii. I be a moyi la, a be a fo kaŋ jee. Woto ɲiŋ maŋ ke moo ti meŋ ye a loŋ ko moo si i la kulloo diyaa. A ye kuma jamaa fo jee, meŋ ye a loŋ ko, niŋ ko n be a jaabi la, moolu si a fo ko ali ka ali président jaabi, ali ka ali président jaabi. Bari a ye kuma kuntaŋ jamaa le fo jee bii, meŋ ye a loŋ ko wolu maŋ jari puru ka a jaabi. Bari meŋ important jee wo le mu ɲiŋ ti ko yaara faŋ, Fabakary meeta APRC jamfaa la kabiriŋ 2017. A be wo taaniŋ naa la State House, yaara faŋ a be a jamfaa kuwo to. Aduŋ wo tumoo niŋ moolu ko ka taa State House, ko tooɲaa ti, ka taa State House. Wo bee fota le. Bari bii Barrow fele a ye kulloo le koyindi. Barrow a kamfaata le de, because ŋa a moyi diyaamoo kono a ko, niŋ i ko i taa le mu moolu ti, wo mu wuliyaa le ti. I taa moo le parti, bari i taa ke moolu ti, wo le mu wuliyaa ti. Wo ko, wo kumoo meŋ fo, wo le a kamfaata Yaya Jammeh ko, Yaya Jammeh ka a la moolu taa kartoo dii feŋ kala, wo le a kamfaa. By looking at this Sukuta meeting, i ye a compare to UDP la Sukuta meeting. I te a compare noo la faŋ, you understand? Because ɲiŋ the whole alkaaloos of the region, a ye wolu bee le fenka. But anyway, wo maŋ kummaayaa. Wo maŋ kummaayaa. Meŋ kummaayaata wo le mu ɲiŋ ti ko, n lafita information o dii la ali la kabiriŋ 2017. Yaara faŋ wo tumoo le Fabakary APRC jamfaa start, wo tumoo le a ka taa nuŋ State House. A ye Barrow condition, niŋ i ye kaari niŋ kaari niŋ kaari ɲolu bayi, wo tumoo le n bi naa join ne. Mai Fatty ɲolu bee bayita wo le kono. Because of APRC, Fabakary Tombong Jatta, wo le ye a tinna Mai Fatty ɲolu bee bayi. So Gambia diŋolu, ali wala fele ali bulu. Adama fele a be saŋara kaŋ saayiŋ. Aduŋ niŋ ali maŋ ali hakkiloo tu, fo ali ye kartoo dii Adama la, m bee si m buloo bula a kono. Because moolu maŋ kana jee. I be tubaabuduu, i be Afrika wo, as long as i la moolu be Afrika bankoo kaŋ, niŋ wolu ye kartoo muta i ye a dii Adama la, i maŋ kana jee. M be meŋ fo la, mennu ye audio lamoyi la, ali diyaamu ali la baadiŋolu ye, mennu be taama dulaa, ali ali la moolu kumandi suwo kono. I kana kartoo dii Adama la, aduŋ kartoo, niŋ ali miisita i la kartoo dii Adama la, a loŋ ko deportation meŋ ye a loŋ ko i ye a hold on foloo, i be a ke la le de. Aduŋ bankoo be tara Senegal le kono, Senegal le mara ntolu la. A bala fo a ka wara n fee baake. Gambia be situation meŋ kono bii. Aduŋ moolu be wo situation kono bii, kuwolu be sooneyaariŋ i buloo kono. Bayiri i be Adama bala, kuwolu be sooneyaariŋ i buloo kono. Bari niŋ luŋ meŋ i maŋ tara Adama bala, ite be ke la ɲaadii le? I si jee miira baake. M be meŋ fo la m baadiŋ APRC nkoolu ye, a maŋ ke ko m be information fabricate kaŋ ne, niŋ i taata Adama diyaamoo lamoyi Eye Africa TV, i faŋ be a moyi la a ye kumakaŋ meŋ fo. Fabakary ye ali jamfaa juuna le. Tooɲaa, ali la supreme leader, ali la flag bearer, a ka ali taa Sheikh Tijani yaa. Bari niŋ Sheikh Tijani jiibee, moo te Sheikh Tijani bulu. Atolu dammaa dammaa ye join Sheikh Tijani bulu, what does that mean? Wo ye muŋ ne achieve la APRC? Woto puru m bee kafuɲoomaa ŋa Adama kele, a niŋ a la ɲiŋ APRC executive mennu ye ali jamfaa, ŋa kafuɲoomaa ŋa a kele, woto ali kartoo muta ali ye a dii United Democratic Party. Niŋ ali ye a dii, ali te nimisa la. Ali kartoo dii United Democratic Party la, niŋ Rambo Jatta ɲolu ye kuruyaa meŋ fo, ko kuruyaa le maabo. United Democratic Party te kuruyaa n na karta de. Moo mu ne luwaa ti, i be luwaa laa la i kaŋ. I mu UDP ti wo, i mu GPP ti, i mu whatsoever ti. Woto ali naa ali ye join UDP. Ala baraka. Ŋa niyo lem. Ŋa a moyi a ye a fo jaŋ. Barrow ye tractor le buusi fele naa le. Yaya Jammeh miŋ. I ye i paaki ɲoo kaŋ, i naata waati la moo kiliŋ ne la. Diyaamoo siyaata, i naata waati dulaa. Wo tractor bee tiɲaata, i ye waati. Saayiŋ, Barrow naata le koteŋ ke, a ye jooraŋo taa GTTI, a ye fan sareetoo niŋ sareetoolu taa, a ye a samba, a ye a dii. Bari meŋ faŋo, ali maŋ meŋ loŋ jee, wo le mu ɲiŋ ti ko, ɲiŋ maŋ kuu ke jaŋ Yaya Jammeh, miŋ maŋ ke Yaya Jammeh la kuwo ti. Kabiriŋ naŋ ɲiŋ siloolu miŋ ka fo, Sukuta Jabaŋ, Feeriyo, OIC, Jammeh kotoo pass March. Ali fo. Aniŋ ɲiŋ kuraŋolu miŋ be keriŋ, ɲiŋ second phase of electricity. Ntolu le ŋa a dundi, ntolu le ŋa a taamandi, a be banke ntolu le jamaanoo. Bari miŋ ye n jaakali, aniŋ ɲiŋ starlightolu miŋ ye a loŋ ko, ɲiŋ jooraŋolu minnu, tiye jooraŋolu miŋ ye a loŋ ko i ka i siti starlightoo bala. Yaya Jammeh la project le mu. Ate le ye a dii GTTI la. A ye i joo le over 70% of the money. I be a dookuu kaŋ, janniŋ wo be paree la, Yaya Jammeh bota jaŋ. Wo le ye a tinna sanji 2 koomanto, i ye miŋ dookuu jee, wo jee wo le taa nuŋ, i jamaanoo la, i ye a samba Senegal, i ka i faŋ je ko jole taa. N be Gambia, n te karaŋ na baŋ? N te karaŋ na baŋ? I ye muŋ ne ke naama, itolu ye a fo moolu ye i ye miŋ ke. Bii, n be miŋ kono jaŋ, President Adama Barrow, Barrow barakasita. I te Adama Barrow kanu la, i ye a tambindi i faŋo la. I te a kanu noo la, i ye a tambindi i la dimbaayaalu la. Ŋa na kuwo bee taa ka a dii moo kiliŋo la, ɲiŋ kamma puru ŋa nafaa soto jee. Bari saayiŋ, Yaya Jammeh ye karammoolu bondi 12. A be bo la jaŋ waatoo miŋ na, high school 132 le be ɲiŋ bankoo. Ali te moo soto la miŋ be ɲiŋ kumoo soosoo la, moo ntolu buka wuliyaa. High school 12, PPP 32 years. High school 12, kiliŋ te jee ye miŋ loo. A bee father la school le mu, wala Muslim religious denomination schools. Armitage High School le mu Mansakundaa karambuŋo ti, wo loota in 1927. Kabiriŋ ntolu faŋolu maŋ. President Jammeh ye n bondi wo le kono. Within 22 years, a ye high school 130 aniŋ feŋ loo ɲiŋ bankoo kaŋ, Gambia dulaa bee to. A ye University of the Gambia loo, moo doolu ka wuuri ɲiŋ sila kaŋ, i ye i faŋ je karannaa ti Ala niŋ Yaya Jammeh. N ko, n lafita miŋ na, Ousmane Dambo ye a fo le. APRC, ali ŋa continuer ŋa n jikoo sele. Bari, miŋ mu n na ɲantoo ti, Dukare, ali ŋa a kata ŋa wo ke. Wo le mu, moo wo moo ye a kata i ye i la ID card soto. Niŋ i ye a soto, i la dimbaayaalu ye a soto. Niŋ wolu ye a soto, i ye a fo i teeroolu niŋ i siindiŋolu ye, wolu fanaŋ ye a soto. A boroo mu wo le ti. Miŋ bee be keriŋ, kabiriŋ naŋ President Adama Barrow la wo fo duuma, koleyaa wo koleyaa be n kaŋ, n niŋ coalition o laa la n kaŋ. UDP be Mansakundaa sanji 2. Itolu le be minister portfolioolu to. Itolu le keta vice president. Itolu le ye a sign puru n na moo, n na fondinke. Wassalatu wassalamu ala N be Rambo la wo ɲaama de, Rambo. Fo Rambo fo bii la ate Yaya Jammeh la moo kuruyaa loŋ, ate Yaya Jammeh la jawuyaa loŋ. Bii la ate wo loŋ, Yaya Jammeh la faniyaa fo niŋ a la sii fataŋ-fansoo. Bii la ate wo mankutu jawolu loŋ Yaya Jammeh la. Niŋ a maŋ moolu dahandi bii, niŋ a maŋ moolu dahandi. Ite UDP, ŋa a miira ite bo UDP le jamfaa. Ite bataa miŋ bee ke Yaya Jammeh bulu, i ye halakoo miŋ ke la, Mansakundaa ye halakoo miŋ landi ite kaŋ. I maŋ kodoo dii i la capati sawunte i taata i noo kaŋ. A tara i ye tilimbaliyaa fo domandiŋ niyo bo la i buloo kono. Ala deemaaroo kaŋ i maŋ faa. Naafuloo ye pisaalindi, i sawunta. I sawunta fanaŋ i maŋ i dee noo. Bayiri i maŋ i la foroyaa kanta noo, i taata. Bari i niŋ moolu teema hadamadiŋyaa miŋ jee si wo kanta. I ye i daa soroŋ, bari i maŋ wo ke, i ye i daa tilindi UDP la, i be bula la alifaalu la. Ko ite ɲoŋ te, i be kumoo siifaa bee fo la. Niŋ bii naata naŋ saayaa maloo laata i kaŋ, i ka a fo ko n na UDP days jikoolu, n be wolu le tiliŋ na la. Kana a fo UDP till this, UDP nene maŋ ke daa jikantaŋ ti. Ntolu naata wo siifaa le to. Niŋ ali be ali la kuwo la, ali la kuwolu waajee. Ŋa a loŋ ne fo bii luŋo te baayi la muk. Atolu fo ali si ali kuŋo jimbi, ali si ali kuŋo jiraŋ, ali si malu ɲiŋ bankoo kaŋ. Foroo, niŋ ali mu foroo ti. Niŋ ali mu foroo ti. Niŋ maloo be laa la, ka ali te kuma fo la faŋ ka taa diyaamu maneelu fo, fo i ka ali la audio funtindi duŋ jaŋ, bota jaŋ. Ali be ali daa le soroŋ na ali ye de. Ali tenkuŋ Adama Barrow faŋ, ali ye a fo a ye, ntolu ŋa fo ɲiŋ politikoo la le. Foroo ka maa le ko foroo diŋo. Ntolu maŋ ke foroo ti, maŋ ke moo bete ti, maŋ ke moo soobee ti. Bari niŋ ali be ali la kalaawu kalaawu diyaamoo la UDP, niŋ ali ye wo too bulandi ali la kuwolu kono. Ntolu maŋ ke moo fuuriŋ ti, niŋ moo fuuriŋ buka associate. Hani niŋ i naata i ye moo fuuriŋo le meet, kalabantee moo kuluŋ miŋ buka tooɲaa fo, naafikoo. I buka miŋ UDP be funti la jaŋ, Ala be tenkereŋ na, a be waaɲaari la. I faŋo be funti la i faŋo ye. Be a loŋ na ko ntolu maŋ naa caahaanoo la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ de. Bankoo ɲiŋ ka miŋ na, tooɲaa le be a koto. Tooɲaa doroŋ wo le bi, aniŋ soobeeyaa aniŋ barakoo. Haa, moo kalantaŋo. Niŋ ŋa a moyi kotenke ite Rambo. Ka a fo moolu ye ko, n na UDP days, jikoo, n be wo le funtindi la a kaŋ. Niŋ a ye kele meŋ naati ma, wo maŋ la haajoo, niŋ ali ye a noo, ali ye kele fo janniŋ duniyaa be ke la, wo tuta ali buloo kono jee. Niŋ ali ye wo noo, wo maŋ la haajoo ti. Kana UDP too fo i la kuma kono. Ntolu maŋ ke fitinantuŋ ti. Moo fuuriŋ ko tabaa jamba jiyo. Tabaa jamboo niŋ i ye a kuu jiyo miŋ na wo jiyo. N na fantankoo. Tiyayilariŋ furuŋ, fo ɲaadii loŋ. Tiyayilariŋ furuŋo. Fo ŋa UDP too moyi i daa kono doroŋ. Janiŋ i la ɲiŋ Fabakary Tombong miŋ ye a loŋ ko a maŋ tasiboo ɲiŋ ka a ye taa sii Jammeh daa to. Ko tumoo le ɲiŋ kalabanteeyaa kuwo la ɲiŋ miniŋ miniŋ. Keebaa baa temboo, ɲiŋ temboo miŋ to. Keebaa si tara noo politikoo kono, bari niŋ i be politikoo kono, tara kuu kaŋ miŋ ye a loŋ ko a positive ta. To positive ta, bari ɲiŋ kalabanteeyaa kuwo doroŋ, ɲiŋ kalabanteeyaa kuwo. Mun na Ala te buusu le koto, ko Ala maŋ ke kalabantee ti, Ala niŋ kalabantee buka kuu ke de. Hani, a maŋ possible a daa buka kalabantee faasaa. Keebaa tiikoo ite le feŋ na fanaa maŋ ke kalabantee aniŋ kalaw kalaw kuwolu ti. Ali ɲiŋ nafa je Yankuba Koli. Yaya Jammeh ka ali kodoo kiiɲaa, ali ka ali kodoo bee, ali ye a bee ke bati Yaya doŋolu ti. Ali ka taa dannaŋo kono ka taa bati Yaya ke jee. Ali niŋ musoolu, fo ali faŋ ka a fo moolu ye, ali musoolu le moo kodoo bee taŋ bulu, moo fuuriŋolu. Fo ŋa a moyi jaŋ kotenke doroŋ. Ntolu moo maŋ ke moo soobee ti. Moo soobee faŋo naata associate. Fo ŋa UDP moyi jaŋ doroŋ kotenke. Ka sunkandi. Thank you very much indeed. That's the only solution. Yes. The executive should come out to expel Jammeh from the APRC party because he's totally mad. He's totally mad, absolutely confused. So he should be expelled immediately. Yes, and we run the affairs of APRC as how Fabakary and the executive were doing 4 years ago. You know, what Mr. Njai is saying, it's very true. It's very true. It's very true. This man is mad. He's totally confused, totally mad. He want to mess up with us. I mean, this man is not consistent. Absolutely, he's not. You know, so APRC be strong. APRC be strong. You know, forward we go. You know, we've came from a very long way, and we are almost there, and nobody can distract us, nobody can stop us, irrespective of who you are. We don't give a damn. We don't listen to mad people or irresponsible people like Yaya Jammeh. We will not listen to him. Definitely. Andu dak sago am, a maŋ tara faŋo bulu. Niŋ moo be faŋo bulu, ite diyaamu la teŋ. Ɲiŋ kuma kalantaŋ fo, keebaa baa ka wo fo le. APRC, ali finti naŋ, executive olu, immediately you expel this man from our party. You expel Yaya Jammeh from our party. Yes. Let them do whatever they want to do. But APRC, we are with Barrow today, we are with Barrow tomorrow, inshallah. N be miŋ yaamari la, wo le mu ntolu APRC nkoolu. Ali ŋa finti baŋ, ŋa karte fayi UDP. Ŋa bula UDP nooma, niŋ n lafita n na karte kana tiɲaa. N na keebaa la yaamaroo a beteyaata pour ŋa Seex Tijaani ŋa support. Bari Seex Tijaani la kafoo te support noo la, a te kuu bondi noo la ɲiŋ bankoo kaŋ. Waaw. A te kuu bondi noo la ɲiŋ bankoo kaŋ miŋ si a tinna ko, puru ate ye ɲiŋ gaɲee ɲiŋ bankoo kaŋ. Seyi Tijani la kafoo maŋ, a maŋ yiriwaa. Moolu maŋ a kafoo ɲiŋ loŋ. So, janniŋ n bi taa, n na kartee tiɲaa la, ntolu APRC nkoolu. Ali ŋa kartee dii UDP la, kaatu jikoo be itolu le ye. Jikoo be itolu le ye. UDP mu kafu le ti miŋ ye a loŋ ko a kafoo semboo warata, a kafoo warata. So, janniŋ n be n na kartee tiɲaa la ka a dii Seyi Tijani la, n be n na kartee tiɲaa la, ali ŋa miira a kuwo la baake baake. Tooɲaa, n na keebaa diyaamuta Yaya Jammeh. A ye moo bee kontaani, n faamata a kibaaroo soto la, n faamata a diyaamu kaŋo moyi la. Bari bii kabiriŋ kunuŋ jumoo, kabiriŋ a fintita ka diyaamu bee, tooɲaa tooɲaa, moo bee niyo laata, moo bee kontaanita, n bee jusoo laata. Haa. Bari ali ŋa miira a kuwo la baake, baake, baake. Seyi Tijani la kafoo, no, a maŋ semboo soto. So ntolu APRC nkoolu, n be miŋ ke la, wo le mu ɲiŋ ti ko, ali ŋa laa UDP kaŋ, bari, baawo wolu la kafoo yiriwaata, anduŋ hadamadiŋ jamaa be itolu le nooma. Seyi Tijani la kafoo, tooɲaa, n na keebaa ko ŋa laa a kaŋ. N si laa a kaŋ noo le, bari jiki te ate la kuwo to, kaatu moolu maŋ Seyi Tijani faŋo loŋ, moolu sako a la kafoo. So i be a je la ko a la kafoo ɲiŋ, a dooyaa baata, hani a be saatee miŋ faŋo to, moolu maŋ a kalamuta, moolu maŋ a je. Moolu maŋ a je, haa. You know, so janniŋ n be n na kartee tiɲaa la, ali ŋa n na kartee taa ŋa a dii UDP la, n lafita miŋ na puru Fabakary niŋ a la moolu ye malu, ŋa kartee dii UDP la. Yoo, ali niŋ baara. Wo le mu nte fanaŋ na miiroo ti. Assalamu alaikum, n baadiŋ Gambiyanoolu, mennu be Gambia, mennu be diaspora. N be ali bee kontoŋ na, ali tooɲaalu kontoŋ na, ali niŋ ali balimalu ko. Yoo, n si naa ŋa Baabi Mansa tentu, ŋa a jayi, n na président baa, Yaya Jammeh, n ka se professeur Yaya Jammeh, n be i tentu la, n be i jayi la. I be daa wo daa, n be i tentu la, n be i jayi la, n be duwaa la i fanaŋ siimaa niŋ jala kendeyaa la aniŋ haraji firiŋ baa la. Alamaa Ala ye i tanka i be daa wo daa. Yoo, ŋa kontaanita baake kabiriŋ Yaya Jammeh n na président ŋa diyaamuta. Gambia diŋolu bee kontaanita, Gambia diŋ kendoolu mennu ye a loŋ ko i ye Gambia kanu, i sunumoo kono, i ye Gambia soto i ŋaniyo kono, i maŋ lafi banku doo ye Gambia mara, niŋ a maŋ ke Gambia diŋo ti. Allahu akbar. Niŋ a maŋ ke Gambia diŋo ti. Baabi Mansa diyaamuta, a ye kumoo baŋ. N naata a moyi Tombong Jatta diyaamuta, n naata a moyi Rambo Jatta diyaamuta. Bari janniŋ Tombong niŋ Rambo ka diyaamu, moo ye n call a ko n ɲe ko Rambo niŋ ɲolu bii i be Baabi Mansa i be a expel la le partiyo kono, i be a bula la APRC partiyo kono. N ko a ye ko diyee ko, n ko a maŋ tereŋ. Bari ŋa a fo ali ye ne nuŋ komanto, n ko ali ye ko i be Yaya Jammeh boyi la partiyo kono. N na audio doo sotota. Maybe doolu ka a lamoyi, doolu maŋ a lamoyi. Ŋa a fo ali ye. Waati bo ŋolu kaŋ ne. So saayiŋ i pareeta le, bii audio niŋ ali ye a lamoyi, Rambo Jatta la audio labaŋ dulaa, i ye a fo jee le puru ka a expel ko hani, i kana ke foloo. I lafita a ke la luŋ jumaa le? Niŋ i be i la press conference ke la, i be Yaya Jammeh expel la wo to. I la press conference, i be Baabi Mansa expel la wo to partiyo ɲiŋ kono. Haa, tooɲaa le mu kuu kiliŋ ti. Partiyo la kayitoo be alitelu le bulu, Tombong Jatta, Rambo Jatta ɲolu, haa. Bari billahi wallahi tallahi, Rambo Jatta, Tombong Jatta ɲolu, ali be tooɲondiroo la. Wallahi tooɲondiroo bula. Ali balafaa soto. Ali ko Allah akbar. Niŋ mu kariŋ. Rambo Jatta, Tombong Jatta, Yaya Jammeh janfata Gambia la. Wallahi, malubaliyaa doo be keriŋ, niŋ i ye a je ali be a ke kaŋ, Baabi Mansa marata Gambia bankoo kaŋ. Haa, fo Tombong Jatta ka a fo ko Yaya Jammeh maŋ ke feŋ ti, a maŋ ke feŋ na feŋ ti. Jee, niŋ ate be siiriŋ Equatorial Guinea. Jee, moolu ka a fo ko i ye ate arrest le, ate Tombong Jatta. A ko jee, ate be président support kaŋ. Tombong Jatta, wo maŋ ke tooɲaa ti, ɲiŋ maŋ ke président ti. Wallahi, ɲiŋ maŋ ke président ti. Ɲiŋ maŋ ke président ti. Tooɲaa mu daameŋ, a maŋ ke président ti. He was a chairman of a coalition. A bota jee, a balanta for 3 years, a naata ke rebel ti. He's not a president. A maŋ ke président. Président, Gambia la history kono ŋa président fula soto. Jawara, Yaya Jammeh. Bii, nte be Yaya Jammeh le kuma la, président of the Republic of the Gambia, diina Adama Barrow ti. Ali balanta. Moo la palaasoo, ate le ye ali kii jee. Atelu bee, ate le ye ali kiliŋ kiliŋ kii jee. Ali ye wo loŋ. Niŋ ali niŋ a maŋ beŋ, ali bo jee. A munta Operation Money Network. Nte King Sport, Ala dimbaŋo, nte ŋa a form. Ŋa moo mennu invite, ŋa i la kene form kono, i ko itelu taa Money Network. I ke n kele. Gambia diŋo mu haasidoo ti. Gambia diŋo le mu haasidoo ti. Billahi, Gambia, niŋ i ye a je n te taa noo, haasidiyaa niŋ konanteyaa. Ala kuwo ye n barandi baake. Bari a maŋ n barandi, nte ŋa a loŋ ne. Nte ŋa audio ke jaŋ, moolu si n seedeyaa ko, ŋa a fo le n ko, ali ko, ali be Yaya Jammeh bayi la parti kono. A maŋ mee baake faŋ. Nte de ɲiŋ remember la noo. Ŋa a fo n na audio kono. Nte le, I'm the first person meŋ ko, Tombong Jatta ɲolu, Rambo Jatta ɲolu, i ka taa State House le. Bari n maŋ Tombong fo de. N ko bari Rambo Jatta niŋ moolu ka taa State House le. Moo meŋ neŋ wo to a siyaata. A siyaata, APRC kono. Moolu ko n ye ko bari ɲinnu ka i neŋ ne. I te feŋke la, haa, APRC ko i daa bondi n ye, n ko never. N ko i maŋ a loŋ. N ko ŋa n kali i ye, n ko janniŋ election si laa. N ko APRC as a political party. Ali n na audio remember. Ali n na audio play naŋ correct. Ali i muru naŋ. N ko APRC as a political party, i te boxoo loŋ na Gambia bankoo kaŋ. Moolu ye n neŋ wo fanaŋ na. Ŋa meŋ bee fo, moolu be a je kaŋ ne. Rambo Jatta ɲolu, i ye dabaroo meŋ samba Kanilai, i niŋ Adama Barrow. A tiɲaata le. A tiɲaata le. Niŋ ali kita la, a tiɲaata le. Kaatu muŋ ne keta, i la mooroo maŋ a noo. A ka wuli a la fo i ye. Mooroo, a ye planoo meŋ bee ke, a bee ka fail le. I ye a loŋ mooriyaa doo bi jee, niŋ i ye a soto a niŋ siloo la, Ala ye a dii i la, a ka sabati le. Bari niŋ Seetaanee ye mooriyaa meŋ dii i la, wo mooriyaa buka sabati de. Ala taa, a ye moo kerekere ka a ke mooroo ti. N ka wo le kumandi ɲiŋ lonnaalu ti, weeliyolu niŋ puukutoŋolu. Wo moolu niŋ wo ka faa le. Wo ka faliŋ. Seetaani buka wo tiɲaa noo. Bari Seetaani la mooroo, i be a ke la saayiŋ, a ye ke, i ye a ke koteŋ, a ye ke, i ye a ke koteŋ, a ye ke, fo moolu ye kiliŋ naŋ. Too meŋ be, i bi naa a bee ke la, a bee zero. Niŋ i ye keme wo keme ke, kiliŋ ne ka taa. Moo meŋ be duwaa kaŋ Yaya Jammeh, a ye kuwo meŋ ke Gambia bankoo ye. Je, Tombong Jatta, ali maŋ wasa. Niŋ Yaya Jammeh executive doolu ke, ali ko hani wo executive ke sewo la moo ti. Kaatu nake kati wala tele buloo kono. Muŋ ne keta bii, ali ko ali la mansakewo, ali ka meŋ kumandi mansakewo la. Bari semboo be wo le la Gambia bankoo kaŋ. Duŋ ate le be wo le support kaŋ. IEC, ali meŋ fo, wo le be ke la. Allahu akbar. Jawoyaa maŋ beteyaa. Ali be Babil Mansa joo la ɲiŋ ne la, Tombong Jatta, Rambo Jatta, i be Babil Mansa joo la ɲiŋ ne la? Il faut ali ka ali siɲoo timpa. Ali ka Babil Mansa expel la luŋ jumaa le, a la press conference? Ali a ke. Ali a ke. That's okay. Ali a ke. Bari Gambia diŋolu de, n si ali daŋ noo kuu kiliŋ na. Gambia diŋolu, sako Gambia Mandinkoolu. N niŋ jolaalu wuluuta le. N niŋ jolaalu ye ɲoo loŋ ne. N niŋ jolaalu kafuta le. Ntelu le ka ɲoo futuu. Ntelu le dunta ɲoo kono ka tambi siyolu bee la Gambia bankoo kaŋ. A diyaata meŋ, a koyita meŋ, ɲiŋ wo le mu tooɲaa ti. Wo to Yaya Jammeh be meŋ kono, n baadiŋ Mandinkoolu, n be meŋ fo la ali ye wo le mu ti ko, ali n bee ŋa deŋ, n niŋ n baadiŋ jolaalu ye n buloo duŋ ɲoo buloo kono. Yaya Jammeh, n kana soŋ moo si a toora Gambia bankoo kaŋ, sako ka a niyo kuyandi, sako ka fo i be a halaki la. Alamaa Ala ye n bee tanka wo la. Ali ŋa n buloo duŋ. Wallahi, siyo meŋ kata Mandinkoo la, siyo meŋ kata Joolaa la, Mandinkoo le mu, Joolaa le mu. Ɲiŋ mu tooɲaa ti. N be keloo meŋ bee kono jaŋ, n dammaa, ntelu le maŋ a loŋ. Ntelu Mandinkoolu niŋ ntelu Joolaalu maŋ a loŋ. Bari ɲiŋ keloo bee be ntelu kuŋ kaŋ. Niŋ Adama Barrow winta, wallahi, Joolaalu te a enjoy la Gambia, Mandinkoolu te a enjoy la Gambia. Ɲiŋ mu tooɲaa ti. Billahi, ali be a fo la n ye King Sport ɲiŋ fo le. Rambo Jatta ɲinnu, Fabakary ɲinnu, moo jaw baa le mu ɲiŋ ti. Moolu be Adama Barrow bala, moo jaw baa le mu ɲiŋ ti, sii fatamfansilaa baa le mu ɲiŋ ti. I kuŋo dammaa ye wo le je. Rambo Jatta, APRC nkoolu, bari ali ye Rambo loŋ ne kabiriŋ a be UDP, a ka kumoo meŋ fo APRC nkoolu. Wo le naa Rambo Jatta ɲoo ke naa loo ko King Sport maŋ ke APRC ti. Ɲiŋ diŋ kuruŋ moo fuuriŋ moo halakiriŋo. I ka n toora tiɲaa. Gambia bankoo bee ye a loŋ ne. Nte ŋa diyaamu jaŋ ɲaani sukuta fo dulaalu to taariŋ. Ali taa ɲaani sukuta le ɲininkaa. So saayiŋ, ali ko ali ka moo le haadaa ɲe. Kaatu muŋ ne keta, atelu le kayitoo be atelu le buloo kono at the IEC office. Tooɲaa le mu. Yeah, tooɲaa le mu. Bari ali be kuu meŋ kaŋ, ali be duŋ na maloo kono, a te bayi la muk. Tombong Jatta, ɲiŋ Rambo Jatta. Ali be duŋ na dooyaa kono. N baadiŋ Joolaalu mennu be ali kaŋ, i maŋ a loŋ muŋ ne ka wolu Joolaalu yera. I maŋ a loŋ. Muŋ ne be Joolaalu niŋ Mandinkoolu yere kaŋ Gambi bankoo kaŋ. Ŋa Badiya la audio moyi. A be diyaamu kaŋ. Moo jamaa ye n call, ali ɲiŋ last audio. Ok. Nte maŋ diyaamu jee. N niŋ Badiya maŋ diyaamu. N maŋ worry, Badiya la opinion mu a la opinion le ti. A la diyaamu mu a la diyaamoo le ti. Bari n be meŋ fo la wo le mu ɲiŋ ti ko, n baadiŋ Joolaalu, Mandinkoolu, ali ŋa n buloo dii ɲoo bulu, ŋa dialogue, ŋa ɲoo muta. Wallahi, keloo meŋ be n waliŋ kaŋ, niŋ n maŋ a loŋ faŋ ye. Keloo meŋ be n waliŋ kaŋ, luŋ be sii la n be a je la n ɲaa la le. Ousainou Darboe, niŋ i ko i be a halaki la, ali ŋa deŋ ŋa a defend. Yaya Jammeh, niŋ i ko i be a halaki la, ali ŋa deŋ ŋa a defend. Wallahi, ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Mandinkoo maŋ ɲina Joolaa je la, a be bataa la, siidoo ɲaa la, a maŋ a defend. Joolaa maŋ ɲina Mandinkoo je la, a be bataa la siidoo ɲaa la, a maŋ a defend. Nte Chris Paul le a fo. Niŋ i ye a loŋ Gambiyanoolu ko bee ko muta bali solti. Meŋ be keriŋ ŋa a je le. Kabiriŋ siyolu ka deŋ ɲoo la, i ka moolu attack. Joolaa jumaa place soto Gambia? Joolaa jumaa place soto Gambia? Ali a fo n ye. Mandinka diŋ kuruŋ meŋ ko moo fuuru meŋ ko be Adama Barrow nooma. I ye a loŋ ne meŋ be keriŋ. Honorable Ousainou Darboe. Niŋ a tara Yaya Jammeh koŋ. Yaya Jammeh kabiriŋ a finta wo dammaa i ko a ye ko fo. Because Yaya Jammeh la, a keta ɲaa wo ɲaa, Yaya Jammeh la ɲaatonkayaa kono, almansayaa kono, a ye tooroo soto wo le kono. Hani a la luwaa le ye a muta, bari a ye tooroo soto wo le kono. Niŋ i ye a fo a ko a yamfata le. Yaya Jammeh baamaa faata, a taata pour que saŋ 9. Adama Barrow muŋ ne ke? Adama Barrow muŋ ne ke? A la interest ka safoo samba, ka dabaroo samba kaniŋ la wo le ye a sii jee. A taata fo a la personal interest le. N baadiŋ Gambiyanoolu, ɲiŋ audio le jamfa la. Because saama n lafita muŋ ne ke la, Rambo Jatta la kumakaŋ aniŋ Tombong Jatta la kumakaŋ pour ka a play, ka a update, n be wo le ke la. Bari fo n si diyaamu ka Yaya Jammeh tentu ka a jayi. Ko a ye Gambia soto a ŋaniyoo le kono. Wo le naŋ a ye meŋ ke, a ye a ke. Doo bi jee i te a loŋ na. Muŋ ne naŋ a ye a ke? Hay, UDP nkoolu. Niŋ Yaya Jammeh ko bii, UDP, APRC, ali laa UDP kaŋ, ali Ousainou Darboe si meŋ tuyaa. Duniyaa bee be diyaamu la le. Duniyaa bee be diyaamu la le. Diyaamoo meŋ keta kabiriŋ Tombong Jatta ɲinnu fake APRC ko i naata Barrow kaŋ, wo diyaamu kiliŋo le be ke la. Fo ali maŋ wo loŋ. Haa, wo le be ke la. So saayiŋ, the best thing, Yaya Jammeh taamandiroo meŋ ke teŋ is the best way. A ye leadership qualification, or quality, a wo le yitandi jaŋ. Haa. He's a true leader. Yaya Jammeh, Babi Mansa. He's a true leader. So, n be meŋ fo la ali ye jaŋ ko, n baadiŋ Gambiyanoolu, n be meŋ fo la ali ye ko, ali ŋa reconcile. N baadiŋ Mandinkoolu niŋ n baadiŋ Joolaalu. Moo wo moo niŋ mu Joolaa ti, Mandinkandiŋo a bula. Moo wo moo niŋ Mandinkandiŋo ti, Joolaa diŋo a bula. Ali kana ɲoo criticize. N bee tene ɲiŋ bankoo la. Kuwo doolu keta le, wolu tambita le. N be dandoo ke la meŋ ti wo le de, ali ŋa reconcile. Yaya Jammeh, niŋ nte wo bula la moo bulu, i ye tuluŋ a la. A maŋ possible. A ye meŋ ke Gambia, a moo kiliŋ te Gambia bankoo kaŋ meŋ ye a ke. Ali baamaa ɲinnu maŋ a ke, ali faamaa ɲinnu maŋ a ke, atelu NPP nkoolu. Ali baa ɲinnu maŋ a ke, ali faa ɲinnu maŋ a ke. Adama Barrow baa maŋ a ke, a faa maŋ a ke. I ye understand? So, Yaya Jammeh Gambiyanoolu, a ye ɲaa lafita. Koleyaa koleyaa be Gambia bankoo, niŋ a ka be naa Babi Mansa kaŋ, n be a defend la le. Wo koolaa, hey, n baadiŋ Mandinkoolu, ali ŋa tooɲaa fo. Yaya Jammeh, a ye jumaa le bondi mansayaa la? Jawara le mu. Jawara mu Mandinkoo le mu. A ye muŋ ne ke a ye? A ye kuu bee le ke a ye. A faata buuɲaa kono. A ye a muna ali bankoo kamma. A ye security dii a la every month, 50,000 dalasis. I ko i ka a joo nuŋ wo le la. Jawara. Wo 50,000 o, a la domoroo te wo kono. A la security joo te wo kono. A la dookuulaa la joo te wo kono. Wo kodoo maŋ a la kodoo la, fo a keta ɲaa wo ɲaa a ka a ke wo ɲaama. A la maanoo ka naa a ye free, tuloo ka naa a ye free, everything Yaya Jammeh ye a ke a ye niŋ horomoo niŋ buuɲaa kono. Wo maŋ ntelu baadiŋ Mandinkoolu sii. Bii, ntelu ŋa feŋ feŋ ke Yaya Jammeh ye, n maŋ juloo joo. Hani n maŋ a joo. N si juloo joo meŋ na wo le mu ko, niŋ a tara mansakundaa falenta, a keta UDP mansakundaa ti, ŋa a loŋ a maŋ jari nte dooyaata pour que diyaamoo ke. Bari ŋa a miira, UDP la ɲaatonkoo, miiroo meŋ be a la, a si moolu bee surprise noo le. Kaatu niŋ i ko victimoolu le mu. Victimoolu. Niŋ i ye kuu dii wolu la, wolu niyo diyaata. Kodoo joo le ɲaata victimoolu ye? Million jelu naata victime le. Niŋ i ye a tara ite ma, moo wo moo si 1 million, 5 million dollars soto. Gambia victime bee, 5 million dollars, moo wo moo si a soto. Victime meŋ be Gambia, i ye 5 million dii moo wo moo la. Family, family, 5 million dii a la. Dimbaa tiyo, dimbaa bee, moo wo moo 5 million dollars. Wo muŋ ne be ke la? I la situation o, i be calm la le. Kaatu 5 million dollars, niŋ nte ŋa a soto, n kotoomaa ye a soto, n doomaa ye a soto, wo mu 15 million, misaali fee. N be lafita feŋ feŋ ke la, n be kotaa kotaa saŋ na, n be buŋ wo buŋ loo la n si a loo, n si any kind of business ke noo. N si feŋ jamaa ke noo. So, family doolu be keeriŋ, even 5 million dollars, a be i samba la dulaa to le. Victimoolu meŋ naata Gambia, kotoo meŋ naata, i moo wo moo niŋ i ye a tara, it's more than 5 million dollars. Aniŋ safula fo, moo wo moo si 10 million dollars soto noo le. A kodoo le. A kodoo le. Adama Barrow niŋ a la moolu, a la moo sunkandi meŋ ye a loŋ ko, doolu be jee i tara be kuu jonkoŋ kono. Ɲiŋ mu tooɲaa ti. Kaatu niŋ i ko, ali ŋa a tara ŋa reconcile. There's a damage. People are wounded. Okay, ŋa siiɲoo kaŋ, we make some healing process. Ka a je ko moolu ye heal, moolu ye, a tuli moolu ye ke kiliŋ ti, moolu la baramoolu jaara. A be jaara muŋ ne ti, a te ke la jaara ko daa kolomoo ke n bulu le, a ko be ŋa bo, no. Ali naafuloo dii i la, naafuloo meŋ naata i ye ali a dii i la, niŋ ali a dii i la, billahi wala talahi, i be yamfa la le. UDP mansakunda, a naata. I'm 100% sure. Wala n ko, a maŋ jaŋ nte ŋa diyaamu wo la, kaatu i be a fo la n daa le siyaata. Ɲiŋ keebaalu meŋ be kono, ɲiŋ keebaalu te a je la ko moo ye hali Gambia bankoo kaŋ. Luwaa be taama la le haa. Bari luwaa be taama la koolaa, muŋ ne be ke la? Ali si a jiibee. So n baadiŋ Gambiyanoolu, n be meŋ fo la wo le mu ko, saama n bi naa Rambo Jara ɲolu nooma niŋ ali kiita la. Kuu ɲaa be n bulu, bari n ke busy baake ɲiŋ waati. N be busy baake ɲiŋ waati, n be dariŋ baake, wo le la. Thank you very much. Ali la baadiŋ King Sport. Babili Mansa, n be tentu la, n be jayi la baake. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Focus in Gambia. Yoo, n baadiŋolu, Adama Barrow la furee keesoolu, ŋa wo le click teŋ. Atolu, ali niŋ Ala meŋ ka Adama Barrow faasaa, ali te Adama Barrow cross la baŋ? Fo a sondomoo fanaŋ dunta ɲoo to le baŋ, fo a jaburuta le baŋ, m maŋ a loŋ. Ali nana ka duniyaa president jumaa le je meŋ ka furee keesoo yitandi a la moo la niŋ ambulance? Gambia diŋolu, ali nte ɲiŋ na kuwo cross la baŋ? Adama Barrow maŋ ke moo nunu ɲimmaa ti de. Ali niŋ Ala, kiliŋ wo kiliŋ be ɲiŋ forumoo kono, jumaa le faŋo ka lafi furee keesoo je ɲaa la? Ambulance faŋo fisaa. Bari furee keesoo, Adama Barrow, nte maŋ a loŋ fo a be fitina maa kuwolu to baŋ, walla fo a niŋ Chinese olu le contrat daa baŋ. Bankoo niŋ moo wo moo faata daameŋ, i te a kamanaŋ, i ye a transfer, i ye a samba China baŋ, m maŋ a loŋ. Bari a meeta ɲaa wo ɲaa, a be finti la le. Ali niŋ Ala, moo meŋ ka ali ye ko ali la kaburoolu ka i wuri, anduŋ kaburu kutoolu ka lafi wolu la. Moo meŋ ka ali ye ko ate faŋo le ye a diŋo faa. Moo meŋ ka a fo ali ye ko, ŋa Facebook faa le, m bi taa baadee, ŋa a kuu jana, ŋa a kasanke, m bi taa baadee le jana le. Bari niŋ a tara faŋ a ye ɲiŋ furee keesoo ti, a ye tu lopitaanoo to fo a ye ambulance le yitandi. Bari Adama Barrow ka taamansee miŋ yitandi Gambia diŋolu la. Wo le ye a tinna moo wo moo ɲiŋ faasaa, sariya kii le ka wo le faasaa. Ɲiŋ be lafiriŋ ne Gambia diŋolu ka faa faa la a la to. Ambulance janniŋ i be wo dii la, ali a korosi de, ali taamansee juubee de. Ambulance fele, furee keesoo fele, bari lopitaanoo to boori te jee. Aduŋ bankoo moolu kara kiliŋo bee mu fuwaaroo le ti. Wo ye hakkiloo ɲininkaa de. Gambia diŋolu, ali ŋa hakkiloo fayi Adama la kuwo la. Ambulance fele, furee keesoo fele, lopitaanoo to boori te jee. Container le be looriŋ Banjul. Fureelu be wolu kono. Wolu ka taa miŋ ne? Moo wo moo ka a faasaa, Adama Barrow la tooroyaa bee le be n tu. Wo le ye a tinna n ko a kunnoo kuyaata le, moo wo moo ka a faasaa i kunnoo si kuyaa a fee. Ɲiŋ ɲaatonka siifaa moo si ɲiŋ nooma. A buka feŋ yitandi Gambia diŋolu la kayira kuwolu to, fo masiiboo. Masiiboo. Niŋ a meeta a be fureelu faŋo jaatoo yitandi la moolu la. Ka naa loo kunuŋ a ko ɲiŋ mu feŋ ɲontaŋ. Tooɲaa. A ye meŋ fo wo le mu tooɲaa, feŋ ɲontaŋo mu Afrika. Ali nene ka a je Afrika president jumaa le ye ɲiŋ maaɲaa ke duniyaa faŋo kono? Baadiŋolu, atolu kiliŋ wo kiliŋ be forumoo kono. Wallahi summa wallahi, kiliŋ te jee meŋ ka lafi ka furee keesoo je a ɲaa la. Fo Adama Barrow ɲanta puru i ye kesoo le yitandi Gambiya diŋolu la baŋ? Bii Gambiya be ɲaameŋ. Ali ŋa taa hakkiloo la. Ali ŋa a loŋ ko buwaa baa ŋa wo le soto meŋ faŋo loota a ko a ka n na kaburoolu wuri. Buwaa le tambita wo la. Anduŋ kaburu kutoo la a ka suula wo, i ka ko a ka wo lelu wuri. He, mennu ka a faasaa, ali taa ali hakkiloo la. Wula na niŋ ŋa m baadiŋ alimaamoolu je, i ka a fo moolu ye ŋa Adama Barrow nooma. Walla i ka mennu kumandi alimaamoo la, karannaalu, diinoo alifaalu. Wolu ka loo i ko itolu maŋ sootaari je Adama Barrow bulu puru ka balaŋ a ma. Nte maŋ a loŋ waati jumaa le ɲinnu be balaŋ, i maŋ balaŋ noo Yaya Jammeh ma, a niŋ a la faariɲaa jawoo niŋ lipariɲaa jawoo niŋ moo bayiɲaa jawoo. Adama Barrow faŋ disenti. La ilaha illallah. Ay Gambia. N ka kuyaa de. Ɲiŋ mu kaakuu baa le ti. Adama Barrow maŋ feŋ yitandi noo Gambia diŋo la fo furee keesoo. He! Gambia diŋolu ɲanta hakkiloo la de. Anduŋ a te feŋ kuu to fo fitinoo ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ. Bari niŋ a ye fitinoo moyi waati wo waati, Alamaa Mansa Talla ye fitinoo kupa a kaŋ, a niŋ a maakoyilaalu. Itolu mu fitina moolu ti, Alamaa le ye fitinoo murundi itolu kaŋ. Ala ye ɲiŋ buuɲaa baa dii a la. Moolu buloo to Ala la laɲinoo kaŋ. I la naafuloolu bondi, i ye niyolu bondi, i ye a fayi a ye. Adama Barrow buka naa feŋ yitandi Gambia diŋo la fo furee keesoo. A ye meŋ miira jee niŋ kuu jawoo ma, Alamaa le ye a murundi a faŋo kaŋ, a niŋ a maakoyilaalu. A la health minister, a baadiŋo ɲanta diyaamu la de. A baadiŋo ɲanta diyaamu. Kunuŋ fanaŋ a fele a be looriŋ, a be moolu gaarawaleela ɲiŋ jonto. A be moolu la kodoo be i bulu baa, bee be a tara tiɲaa kaŋ. I be loo la, ite daa wo daa miitiŋo la. Niŋ Adama Barrow maŋ bula moolu la, a maŋ moolu gaarawale, ate si bula moolu la, a ye moolu gaarawale. Bari waatoo maŋ jamfa Gambia diŋolu. Ali fele, ali taa muru, ali taa sumu. A maŋ kari fuloo faŋo sii. Ka ɲiŋ moo nunu jawoo jindi ɲiŋ jonto. Ka ɲiŋ buwaa jindi ɲiŋ jonto. Ka furee keesi yitandi la. Ka a jindi. Wo le ye a tinna ko Gambia diŋo bee kunna waajiba. Alimaamoolu meŋ ka sele kutu mbaroo kaŋ. Niŋ i maŋ Adama Barrow maŋ oppose noo, i maŋ tooɲaa fo a ye, i ɲanta i deyi la le i ye daalu soroŋ. A siita le i ye daalu soroŋ. Ɲiŋ bankoo m bere taam. Kiilaa ko, "Man yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khayran aw yasmut." Niŋ i be kuma la, i be sabaaboo le fo la, walla i ye i daa soroŋ. Ɲiŋ diinoo moo tante, Ala la taa mu ɲiŋ diinoo ti. Ite Alkuraan kuloolu sambali naŋ aniŋ hadiisoolu, ka i jaarandi Adama Barrow la, i baataroo la, a te ke noo, n te soŋ na a la. I maŋ a ye fele ntolu Alimaami Kundaa toora, i ye nte Alkuraan karandulaa toora. Feŋ te fo la, i la self interest, i la habu jata maaɲaa ɲiŋ duniyaa naafuloo dammaa kamma. Adama Barrow be maaɲaa siifaa bee na Gambia diŋolu la. Jumaa le be loo la i ko ite maŋ sootaaroo soto wo la? Jumaa le be loo la i ka a fo ko oppositionolu, i ka wo ke le puru ɲiŋ kamma moolu si faa wo la? Moo meŋ ye a loŋ ko moo bee ɲanta ignorer la le. Kene baa. I ye a loŋ Alkuraan karannaa niŋ a fuuta. A fuuta fo a fuu batandiŋo teyita. Wo le dangerous ta hani dolomiŋ naata siloo kaŋ. Innama yakhsha Allaha min ibadihi al ulama. Niŋ i te tooɲaa fo noo la, moo doolu be a fo la, woto i deyi, i daa soroŋ moolu ye tooɲaa fo. Adama Barrow be ɲaamiŋ bii, moo si a moolu kumandi Adama Barrow kaŋ puru i ye a faasaa. Ɲiŋ masiiboo bee be keeriŋ. Ɲiŋ maŋ feŋ yitandi Gambia diŋo fo furee keesoo, ambulance, lopitaanoo to boo te jee. Wo ka meŋ yita wo le mu, m be ali jamaa faa la le, ambulance ali samba, ŋa ali bulandi furee keesoo kaŋ, ŋa ali samba container kono. Bari a ka meŋ miira jee, miira jawoo to, Alamaa le ye a murundi a kaŋ, a ye Gambia tanka aniŋ Gambia diŋolu, bankoo kono aniŋ bankoo ye banta la. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Alamaa le ye Gambia diŋolu tanka, a ye i kana bankoo kono aniŋ bankoo ye banta la.